pe na o le work visa o lo o e umiaina mo le faatupeina o lou sa, e i ai aiaiga faapitoa. Patel Motors, 39A Great South Road i Otahuhu. Telefoni 09 276 0303, 276 0303, pe asiasi le latou Facebook page, Patel Motors, mo faapitoa o vaiaso taitasi. Le fale taavale o le Patel Motors, e i ai la latou in-house finance facility e te filifili mai ai, tusa pe na o le work visa o lo o e umiaina mo le faatupeina o lou sa, e i ai aiaiga faapitoa. Patel Motors, 39A Great South Road i Otahuhu. Telefoni 09 276 0303, 276 0303, pe asiasi le latou Facebook page, Patel Motors, mo faapitoa o vaiaso taitasi. Mai faletua le mai na pali vai o sui o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Ave i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ua faamalo le soifua manuia le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila, ia aemaise ai foi o vaega e fia o le lalolagi o lo o mafai ona maimoaina a tatou faasalalauga i luga o le alaata o le TV Talasi ma le Leitio Talaave i taeao lenei o le Aso Gafua. Alo mai ai a tatou tala tuuina atu i Samoa ia i le aso ona o le auaunaga ia le tatou alaata ia o le TV Talasi ma le Leitio Talaave. E muamua atu a tatou tala, a o feagai ai le alii Palemia o Samoa ma ana siaki o lona soifua maloloina i Niu Sila, ua faaalia le nusipepa o le Sunday Samoan le lagona faanoanoa o se tasi o sui faipule o le faafaletui o le HRPP, lea o lo o taitai ai le alii Palemia o Samoa le Susuga ia Tuilaepa Lupesoli Ai Sailele Malielegaoi. I le tulaga ua i ai nei nisi o sui faipule o lea vaega, o le uunai malosi lea o isi sui faipule e ao atu pe a faia se faiga palota i le tofiga o le alii Palemia o lo o i ai nei. E le o taua suafa o ia alii faipule, ae na ona faailoa e le Afioga a Faumuina Wayne Fong, o lo o ua faatosina nei sui ina ia ao atu i lo latou manao pe afai e avanoa le tofi. O lona leaga e pei ona taua e Faumuina i le tusitala o le Sunday Samoan, le tamaitai o Joieta Luamanu, o lo o i atunuu mamao le taitai o le tatou atunuu. O le tulaga sa tatau ona fai, o le tatalo ma tapuai pe tua mania le siiga gasegase a le alii Palemia. E ofo tele Faumuina i le tulaga ua oo i ai mafaufauga o nei tagata, ma ia faapea mai ai, ua manumalo le manao ma le pao a nei tagata, ma ua le mafai ona taofia le fai o so o se mea ina ia maua lava le mea o lo o mananao i ai. E le o mafai ona faailoa mai e le sui faipule po o ai tonu lava o lo o i tua o nei faiga uma. Pau lana tala, na te le i taliaina le ofa na tuuina atu. Ae i se isi faaupuga ua ia faaigoaina ai le pati laitiiti lea o tagata e pu moomoo mafaufau. Na ia toe faapea mai foi, e le o mea uma lava o lo o tutupu i le HRPP e fiafia ma malie i ai, atoa ai foi ma ona sui faipule. Ae o le taimi ua faia ai lenei tulaga, na te lē taliaina. Ua ia faailoa foi, o le tulaga moni lava ia, o sui o le Vaega Faaupufai e 47, o le 25 o lea numera, o i latou ia o lo o i totonu o le soalaupulega o faaiuga fai a le Malo, ae o le 22 o i latou ua na ona faipule lava. O le ala lea o lana valaau atu i isi ona uso a faipule, ina ia tulai mai e faailoa lo latou leo, ae aua na ona nofonofo ma faalogologo ma usita'i atu i faatonuga a i latou ia ua taua ma faapea e pulea le Vaega Faaupufai ma tonu fai o le Malo o Samoa. Saunoa Faumuina, na ala ona faipule ina ia auauna i le atunuu ma itumalo na tofia i latou e nonofo i nofoa nei, ae le o le auauna atu i isi sui faipule o le HRPP. Pei ona silafia o loo i Niu Sila lava le alii Palemia o Samoa mo ana siaki i le taimi nei, e pei ona faailoa mai e le Sooupu o le Malo i le vaiaso ua mavae. I nisi o tala, o le po o le Aso Toonai na mavae nei na fai ai le fiafia faamavae a le Faalapotopotoga o Vaa o Samoa, le Samoa Shipping Corporation, ma se tasi sinia lona tulaga i le Faalapotopotoga o Vaa a le atunuu. O le afioga a Sooalo Kuresa Sooalo, sa galue ai le Ofisa Sili o le Vaega o Tupe o le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa mo le 15 tausaga ua mavae. A o le i galue ai Sooalo i le SSC, e 14 tausaga sa tautua ai le faletupe o le ANZ i Samoa nei. Na ia taua o se faamanuiaga lona filifilia ai ma Ofisa Sili o Pulega o Taulaga ma Uafu, ma ia faafetaia ai le faatuatuaina o ia e le Minisita o Felauaiga i le Eleele, ae le gata i lea o le Kapeneta, ona o lea faaiuga. O le 15 tausaga o galue ai i le SSC, o nisi o pine faamau o galuega a lenei tamalii, o le taumafai lea e fesoasoani i le siitia o tupe maua a le atunuu i tausaga ua mavae. O le afioga ia Sooalo Kuresa o se alo faasino ia Sooalo Tauā Sepulona ma Menimeete Sooalo o Paia Lalomalava, Fusi Safotulafai, Tuanaimato ma Lepea. Na amata aoaoina i Leififi faasolo atu ai i le Kolisi o Samoa. Na faamanuiaina foi le Iunivesite Aoao o Samoa i le tulaga tau tupe, ma o lo o ia umia foi se faailoga maualuga mai le Iunivesite o le Pasefika i Saute i mataupu tau pisinisi. Ua faailoa foi e Sooalo, ua maea faamavae mai ai foi i nisi o tofiga sa ia umiaina e pei o le Taitaifono o le Komiti o le TV1. O le aso la, o lo ua amata ai Sooalo i lona tofiga fou. Mai le 65 o i latou sa tusi talosaga atu i le palola mo lenei masina, e na o le 22 i latou ua talia i lea faamanuiaga. E le mafai ona faailoa mai suafa o i latou ua faamanuiaina i le palola o lenei masina. O i latou e 22 ua agavaa nei, sa iloiloina i le fonotaga a le Komiti o le Palola, e pei ona faataunuuina ai la latou fonotaga mo aso e 3. O isi talosaga e eseese uma faaiuga na tuuina atu i ai, o i latou ia e ese mai i e ua taliaina. O le isi vaega sa faapafala i isi fonotaga o lo o lumanai nei, a o isi sa teena lava e le agavaa ai i le palola, seia maua se isi avanoa i le lumanai ona toe talosaga atu lea. Ae o isi foi, sa toe ave i tua a latou talosaga ua le manao e faaauau. Na taua e le uluai alii o Tumua Faagutu Samuelu Vaalotu, o le Ofisa Sinia o le Vaega Faanofo Vaavaaia ma le Palola, e toa-15 alii ae toafitu tamaitai ua agavaa i le palola. E faafa i le tausaga na faia le palola, o le masina o Mati, o Iuni, Setema ma Tesema o tausaga taitasi. O le numera o i latou o lo o i ai nei i lalo o le vaavaaiga a le palola e silia ma le 100, ae mo i latou e toe molia mai i se tausaga e le silia ma le toalima. O i latou e faatinoina faaiuga o le palola e aofia ai le alii Faamasino Sili, o le Faauluuluga o le Matagaluega o Faamasinoga, o le Komesina o Falepuipui, Komesina o Leoleo, o se sui mai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, faapea ai ma se faifeau. Ma le tala mulimuli, e $40 miliona le tauaofa'i o le faletalimalo a le kamupani telefoni a Digicel, lea o le a fausia i Sogi. Na taua e le Taitaifono o le kamupani telefoni a Digicel i Samoa nei, ia Fiailitoa Pepe Fruean, o le faletalimalo o le a faaigoaina i le Lava Hotel. E 55 potu o lea faletalimalo, ma o lo o i ai le fuafuaga i tausaga atoa o le a fausia ai. Na taua e Fiailitoa o le faletalimalo o le a faatuina, o se lagolago atu lea i le taumafaiga a le Malo i le atinae o turisi mo le manuia o le atunuu, ma ua talafeauga lelei lava ma le toe faia ai o le vaalele a Samoa lava ia. Tala ia o le aso, aemaise foi o lenei taeao o le Aso Gafua, mo sona faaopoopoga i le taeao muamua e mo le taimi nei, mo le teleina feau o le a feagai ai le tatou atunuu i tiute ma faiva o lenei aso. Soifua ia. Te musa o le vave toe faatinoina la foe lau tupu faamoni Samoa, manatua o le Western Union mo le faatinoina o lou manaoga. I New Zealand te maua le Western Union i so o se lala o le New Zealand Post, ma le Kiwibank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e la i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa toe faigofie. O tatou tala fou mai Samoa le auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo Sue Accommodation i Fugalei i Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Ia, le aso faafofoga mai Samoa, le tauavina atu na o tatou news na mai le tatou atunuu pele o Samoa na sa fofoga mai faletua nei a mai na pali vai. Ia, o le suiga o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaave i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, masalo o le tulaga i ai a ta 12 nei, ia o le toe faafofoga mai le tauavina atu o tatou news na mai le tatou atunuu pele o Samoa. Manaia nai news na a manaia ia le amataga o news fai mai. Ia na la alii nei le afioga i le Palemia, ia na ua fai ona pisi latou na, aemaise lava le itu lava lea le HRPP, e saili po o ai se isi. E manaia foi i le isi itu, ia ae leaga foi i le isi itu. Ia e tatau ona tatou tatalo ma taputapuai mai Samoa, aua foi le siiga gasegase a le afioga i le Palemia. Ia na e foliga mai ua mako o le vaega ma tau sauniuni. O na sauniuni, manaia foi na sauniuni. Ma ka fai campaign ka ke po ai o la Palemia. Ia manatua lea tatou, o la i ai le tatou sui Palemia na i ai, Fiame Naomi. Ia na e foliga mai toatele lau fia Palemia na i Samoa. Ia o tulaga lava na, tulaga sa sa malo lava. Ia o le tulaga lava na ua i ai tatou faaletonu mai. Manatua o le tulaga na i le HRPP, ia po o le a le o i ai o le sui Palemia, ae afai lava e toatele latou e palota i se isi e avea ma Palemia, ia o le tulaga na i ai. Ia ae pau le mea faanoanoa ai, ia ona o lea e sii mai mai le afioga i le Palemia, ae na ua amata ona alu campaign a le vaega. Masalo o lea ou te tau iloa le uiga, tau ia la i tua e le o lavea se Minista Lagolago, e le o Minista foi, o latou tonu lava na. Ia talofa atu mai tai Tagaloa ma ale fua mai. Ok, manuia le lua polokalame le fai feau faalogologo atu, o lea foi malolo kiti. La tai lava tamaitai na. E le fai loko, ui le mai lai fai latou koko alaisa, ma le toast, ma le breakfast. Ok, ok. Ia o le ese lava le toast, e ese foi le koko alaisa. O le ese foi le breakfast. Manaia latou. Ah, le kepi. Malo, malo, Tagaloa. O sa manaia lau breakfast na fai. Oh, ka mapanga pere ke, pere ke i. Ma, o sa mai mari aku o fale. O ko ai sa koko alaisa. Ai sa ko pie pie le mea koko alaisa. O ia, a sa sa mo. E apa, e apa pango. E apa pango e sa koko alaisa. Ma ko pai. O ke ai mai e ko pai le apa pango. E apa makalaki malako ipu hoi. Ipu hoi ma polo po ipu hoi ipu supu. A o ke laku mo apa pango. Aka o kai te ke nei o ne apa fango o nā rio nā rio ta mawhari e King Kong o ta mawha. A te mene ia mo whai rau ina mai tātou news na ia ona one langolango malosi mai a le tātou Western Union mo tupe la foi Samoa. Mo tua le tātou Western Union nei o le nei i nei Aukilani lava ia e nā i le number one currency i Aukilani. Ia ma le tātou post office na ma le Kiwi Bank. Na foi lau tupe i Samoa. Ia a pena foi la ma le tātou atunuu pele o Samoa. Fai mai e a ma le toeitiiti lava 30 la la o le tātou Western Union i Samoa. Le fia mo, le po magasei le tātou faailoga le ma le tunei le faailoga foi lele o le loto tamaiti. Le o te vaavaai atu i ai fai mai le te vaavaai atu ai i luga o le Facebook le post a le sui pule foi o le tātou lala lea a le tātou Western Union Company lea a le Western Union Lafu Tupe Samoa. Fai mai maua uma i Savaii. Faailoga uma e 10, maua uma i Savaii. Ia la, ia ua ala ona maua uma i Savaii. Ia ona o le toatele o tagata Savaii o lo o lafo atu ma faaaogaina le tautua a le tatou Western Union. A, 3000 le muamua ea, ia pe 1000 ea lona lua, pe 5000, pe 500 lona tolu. Ia ma le tele o te faailoga gata e 300, 250. O tulaga uma na, a. A le taimi ia, fiafia le faatalofa atu, a fai le mafuta mai, faatalofa atu, au le Mr. Gapela o Kamokipi. Le tautuaina atu tatou nuu e alu i luga o le tatou Loa Bay TV Radio News.com. Faatalofa atu vaega le i ai ia Tagaloa me ale fua. A pena foi ia Paia Taumatene Early, pena foi sa atu fua mua vai. Ia, ma le susuga lena, pei ou te vaai atu pei ia Epa, Epa Api. Manatua, 40 nei, auina mai le tatou tala faasolo foi lele o le broken heart. A taimi nei, e sau mai kaso ka pese le sili sa vai foi tatou news na, foi mai ia faaauau le tatou polokalame i lenei itula o le taeao. I le 16 minute o tea le itula e 10 i le aso nei, le aso 16 Oketopa 2017. I le aso Gafua lenei, ia matou nei i Niu Sila. Ia Fesalai Willie Tavita ma pese matagofie na whamea lo no poaina mai le la e lenei taeao o ka kale manaia sulu mai nei le la ia matou nei Aukilani e kike o lako mai tatou tala le tau na fai mai isi vaega le tamaitai na o Tagaloa fai mai o ko sikimuga o Brisbane. Ia o matou nei Aukilani le sulu mai nei mai le la i le taimi lenei o ko se manaia. Faatalofa atu ai le vaega lea i Sina Tuiloma, Malele Paulo, King Faipopo, pēlā foi Maria Piva, Niko Gago, Maria Piva manaia le pese, seki ale lai e nafetai lava tamaitai no Maria Piva. Amefi, ui pe fe, le le igoa o le tamaitai lea. Amefi, gama, ia e po o le methamphetamine. A methamphetamine. Tamaitai a methamphetamine le mafuta mai, a methamphetamine gamo. Lua sila fai, pena foi ma Memphis ale. Morning uncle, how are you? Have a great day, God bless you. Nafetai lava tamaitai lea. Oh, mefe, mefe, phetamine, phetamine, gamo le mafuta mai. Faafetai lava, ia na, tulaga nei ai, o tulaga lava na e tatau ona tatou faapea ifo. Lou nuu poaina mai le la, foaina mai, oh ia foaina mai Kipi. Se ia se se o le Atua, o le Atua e foaina mai. E tele le taavale i lau fale taavale, ioe, e tele le taavale. E fia le tupasi? E zero le tupasi. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patele Motors, o le 39A Grace Road, i Otahuhu. Telefoni 276 033 276 033, telefoni 021 027 50 580, 021 027 50 580. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Grace Road, i Otahuhu. O ko ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Totai nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764. Ia po le 021 08 21 3447, 021 08 21 3447. Pe asiasi latou Facebook page e I&E Quality Cars. Le fale taavale o le New Age Cars, New Age Car, le fale taavale o le tautau fou. I le latou faatusi le 29 Great South Road na i outou mafai ona fesoasoani mo oe le faatupeina o lou sa. Tele taavale e te filifili mai ai talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le New Age Car i telefoni vili fua lea o 0800 27 600, 0800 27 600, pe fesootai le susuga ia Jay i le 021 175 8602, 021 175 8602, pe asiasi latou Facebook page le New Age Car, New Age Car Limited, le latou tuatusi 29 Great South Road i ma lau telefoni o le 0800 27 600, 0800 27 600. E na isi na tatou ka fale taavale ka lo faasalalau nei mo le tatou ala. Afai e te mafuta mai nei Aukilani le taimi nei. Afai e te mafuta mai Aukilani, aemaise lava nei tatou i South Auckland, ia po o Niu Sila foi, ia po o fea lava nei te mafuta mai ana fia faatau susa. Aua nei galo tatou fale taavale na pei ona faafofoga mai ai le tatou Patel Motors. Patel Motors na i ai le na i ai le tamaitai na o Tuu pena foi ma le susuga ia Laki i ngā le tatou Patel Motors. O le 276 033, 276 033 numera o telefoni pena foi ma le latou tuatusi o le 39A Great South Road na i o Tuu. 39A Great South Road na i o Tuu. Vili ai numera na ia pe te sui ai na le 39A Great South Road vaai le tamaitai na ia Tuu pena foi ma le susuga na ia Laki ina i le Patel Motors. O le isi tatou fale taavale na e faafofoga mai ai o le tatou INE, INE Quality Car Park and Sell. E le gata i le faataua taavale, e faapea ona avatu ai i ina lau taavale e faatu ai i ina, ma faatau ai i ina. E le toe faatu foi i tou fale, faatu ai i ina lau taavale, ia ma tuu foi i luga o le Facebook page a Vaega ma le latou Trade Me e faatau ai i ina se tau taugata. Masalo tele la polofiki e maua mai ai. A, fesoasoani susuga ia Abraham Kasi, numera lea o le 276 7764, 276 7764. Ia po le numera po le tatou tuatusi na o le 172 Great South Road i Otahuhu. 172 Great South Road i Otahuhu. Ia ma le tatou New Age Cars, New Age Cars lea. Fea o i ai le tatou New Age Car. Ia na, pei ona e faafofoga mai, na o le pau lava la mea e fai, na o le pau lava, na o le tau lava i ai, tau lava i ai i o sa e faafofoga i le tatou New Age Car. Ia o tou ese i le isi $1,000. Na ina i le tatou New Age, o fea le tatou New Age Car? Lupe, pe ua le po ua atu i le tatou leu sau i le ua sau. Sau, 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 sau. Lea ua sau, le fale taavale le New Age Car, na e 209 Great South Road, ia tou. 209 Great South Road, ia tou. Fai mai o le latou telefoni e vili fua. O 800 276 00. O 800 276. Pe vili foi le susuga na ia Jane i le 021 175 8602. 021 175 8602. Pe asiasi latou Facebook page le New Age Car mo faapitoa. O vaiaso taitasi. E la, se loka ka musu a minute o te ali to la fit e se folu. Se loka ka tatou pese lea foi mai uiina tatou tau tau i nei Niu Sila faapena foi i mo le tatou atunuu pele. Oh, oh, o Samoa! O Samoa! Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Thank you, Venus Motors. E na saki lava le Venus Motors o ia na tau na o lang malosi tatou tala le tau. E manatua afai le mafuta mai lava i nei Aukilani i po fela mea le mafuta mai. Manatua asiasi foi na le tatou Venus Motors nei na i le. So sunga ia Ana Shama. Ia o latou numera vili fua pe afai le vili, vili folo i ai. Pe fai nei faafofoga mai na sa iso sa e sui e folo sa. Na ua fai le vai, fai ma sui, te fai ma sui. Tasi lava le life le, fai ma fesuisuiai tatou taavale. Ne ke o maliu se se le tietie lava se taavale manaia. A, aemaise lava outou na faigaluega, lelei tou galuega, ia toe lelei tou togi aitalafu. A, vili fua la lea, o le 0508 099 055, 0508 099 055. Ia pe te sui ifo le tatou Venus Motors, ina i numera 14, Grace South Road, ina i outou. Numera 14, Grace South Road, ina i outou. Lea ua fiafia lava si vaega e lagolago, lagolago, lagolago malosi mai ia le tatou tala o le tau. Le ua tulai mai ua tele titi lava le afa 10, ia lea sa lako le mai tatou tala tau nei Niu Sila atoa lava, ia nei loa le pa fuafuaga o le a fai i lenei aso a. Ia le vaavaai atu nei Aukilani, faatalofa atu Aukilani. I nei Manuleua, nofoaga Tamalolei. 14 degree malu le ea taimi nei, na te van puaoa. O le aso atoa e 17, fai mai low cloud then some sun. Ia na, tulaga la ia i Aukilani, afai na faafofoga mai nei Aukilani, ia o le manaia o le tatou tala tau le so, e paolo lava. E le timu e le la, ia e paolo, ia o tulaga o le aso a le. O le aso lava o le fai o feau fafo, vele le vao, moa le vao, fufulu ia le fale, ia po o a foi pe fai fai sina savali, fai sina pa sina savalivali foi lele. Ia te latou e te savalivali, ia e manaia paolo e le la, ae le vevela a, na tulaga nei le aso e nei Aukilani. O le po nei 12 degree na pali cloud, na so ta 16 degree. Ia na breezy with low clouds i na Aukilani. O ka se manaia o le tau i Aukilani. Le aso a le so, pena foi ma le aso taeao. Na tulaga lava na i ai foi ma le aso taeao latou. E vaavaai atu e paolo lava matou i le aso taeao pena foi ma le so nei Aukilani. So atu na Pelele ma tulaga 12 degree malu le ea taimi nei Pelele. Ia o le aso atoa 17 mai la na toulu nai timu. A pasi morning shower, na toulu nai timu i le taeao ia ma sulu ai la le aso atoa. O le po nei 4 degree fai sina malulu. Ma le aso taeao fai mai 20 degree malulu o le ea. Ia ae matua susulu manaia le la i le aso taeao nai Pelele. Faatalofa atu Pelele, faafetai o le mafuta mai. A ina i kalasi, ke ke mai mai 10 degree le malulu o le ea, nai tele mana puaoa. O le aso atoa e 13, mai low clouds and cooler. Pe ko ka se paolo le aso ina i kalasi ke, pe pe lava Aukilani. O le po nei 5 degree malulu o le ea, turning out clear. Ma le aso la taeao mai 16 degree susulu manaia la ina i kalasi ke i le aso a taeao. Faatalofa atu Christchurch, tele mafuta mai, Tenile. 4 degree malulu o le ea taimi nei fai mai na susulu manaia la, a o le aso atoa la 8 degree. E fai mai la e kula a little PM rain. Ia na la fai mai e manaia. E nai timu na te ulu se taimi o le afiafi. O le po nei 4 degree, nice to be spotty shower late. Ia ma le aso taeao fai mai a couple of shower. E timu la le aso taeao nai Tenile. Faatalofa Tenile, faafetai lava le mafuta mai Tenile. Na atu ina i Gisborne, tulai mai 10 degree malulu o le ea taimi nei Gisborne, o le aso atoa e 21 susulu manaia le la. Gisborne le aso atoa. O le po nei 11 degree nai timu, ma le aso taeao 19 degree a susulu manaia le la ina i Gisborne i le aso, pena foi ma le aso taeao. Atu ina i Hamilton, tulai mai 12 degree malulu o le ea taimi nei, o le aso atoa 17 mai sun and area of low clouds, ina la e paolo, te pei lava o le tau Aukilani. O le po nei 8 degree nai tele na manaia kilia. Ma le aso taeao, e tutusa lelei lava le tau Aukilani ma Hamilton, fai mai o le makua paolo le aso taeao. Faatalofa atu Hamilton. Faafetai lava le mafuta mai Hamilton. Hastings tulai mai 13 degree malulu o le ea taimi nei. Faatalofa atu ai tamaitai na Luisa Fuimaono Aiu. Na fai mai sau ia le weekend tafao mai nei ia matou nei Aukilani. E sau e fia molimauina le siva la na o po le koniseti a le tamaitai o Maria Tuua. Na e fai ina i le Aso Faraile ina i le Plantation Night Club. 15 tala i fale, 10 tala le kau o le CD, ia ae pe 5 tala e kau o le sapa ina i le Aso Faraile ai e Plantation Night Club. Fai mai la ia le tau i Hastings, 13 degree malulu o le ea taimi nei, o le aso atoa 20, sulu manaia la ina i Hastings le aso, o le po nei 8 degree, ma le aso taeao, o ko se manaia le tau. Ina i Hastings le aso, faapena foi ma le aso taeao. Faatalofa atu Hastings, faafetai lava le mafuta mai. Invercargill, Fai mai e 8 tikeri ma lua le taimi nei, o le aso atoa 11. Club and Sun with a shower. Ia e maua uma mea uma. E maua le club, maua le sun, toe maua foi ma le shower i nā Invercargill. O le po ananei 7 degree rain and sleet late. Ia ma le aso taeao fai mai 12 degree. Na la fai mai e timu, e timu le aso taeao na Invercargill. Ia na la a faatalofa atu Invercargill, faafetai lava le mafuta mai Invercargill. Oi ka fai la tupu. Le a maua tupu le tatou tala o le tau alu ese atu ma lau masini a sau, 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 sau. La to atu ina i fea foi ia, i Napier, Napier, la to atu i Napier, 13 degree ma le taimi nei Napier. O le aso atoa 20 sulu ma nei le la, o le po ananei 8 degree. O le aso taeao 18 susulu ma nei le la i le so, faapena foi ma le aso taeao nei Napier. Faatalofa atu tamaitai na o Esther Asi, na mafuta mai nei Napier, ma le toatele o latou na mafuta mai na i Napier. Nelson tulai mai e 13 degree ma le taimi nei Nelson. O le aso atoa e 19 degree sulu ma nei le la i Nelson. O le po ananei 6, ia ma le aso taeao 19. Tusa le tau o le so faapena ma le aso taeao 20, 20. E talofa atu tamaitai na o Lane Amatuanai. Na foi le susuga ia Manuatu Talamaivao ma tamaitai na o T. Williams. Na o latou na o mafuta mai na Nelson. Faapena foi ma le toatele o latou na mafuta mai Nelson. Faafetai foi le mafuta mai Nelson. To atu i New Plymouth, tulai mai 13 degree le malulu o le taimi nei i New Plymouth. O le aso atoa e 16 susulu ma nei le la i na New Plymouth. O le po ananei 10 teni cloudy. Ma le aso taeao fai mai 16 degree sun and area of low cloud. Na manaia o le tau na i New Plymouth le so. Faapena foi ma le aso taeao. Talofa atu New Plymouth, faafetai lava le mafuta mai New Plymouth. Palmerston North, tulai mai 13 degree ma lua le taimi nei. O le aso atoa 17 a passing shower of two. Na e tuulu nai timu se taimi o le so e tasi pe lua. O le po ananei 8 degree nai timu, ma le aso taeao 16 degree. E susulu ma nei le la i nai Palmerston North. Faatalofa atu i nai Palmerston North. Faafetai lava le mafuta mai Palmerston North. O ko se manaia o tou tala o le tau. A Tasman tulai mai 13 degree ma lua le taimi nei. O le aso atoa 19 susulu ma nei le la i nai Tasman le so. O le po ananei 6 degree. Ma le aso taeao masaga, masaga. 19 degree, 19 degree foi le aso taeao susulu ma nei le la i nai Tasman. Faatalofa atu Tasman. Faafetai lava le mafuta mai. Tauranga tulai mai 13 degree ma lua le taimi nei. O le aso atoa e 19 susulu ma nei le la i nai Tauranga. O le po ananei 11 degree na Meli Kilia. Ma le aso taeao 18 degree malulu lea ai manaia. O ko se manaia le tau i nai Tauranga le so, pena foi ma le aso taeao. Faatalofa atu Tauranga. Wanganui 13 degree ma lua le taimi lenei. O le aso atoa e 17. Fai mai o ko se manaia sulu ma nei la i nai Wanganui. O le po ananei 9 degree mo sina taimi le po o le po ananei. Ma le aso taeao 16 degree sulu ma nei la i nai Wanganui le aso taeao. Pena foi ma le so. Manaia tele tau nai Wanganui, faatalofa atu Wanganui. Faafetai lava le mafuta mai Wellington. Wellington tulai mai ia le 14 degree ma lua le taimi nei. O le aso atoa 17. O ko se manaia le sulu ma nei la i nai Wellington. O le po ananei 10 degree. Ma le aso taeao masaga, na ko le kele o masaga. O ka kele o masaga i nei aso. 17, 17, sulu ma nei le la. Tusa le atalo atu atu le aso so, pena foi ma le aso taeao na Wellington. Faatalofa atu Wellington. Toatele matou le mafuta mai tamaitai o Eseta Tia, susuga ia Sili Alesana. Ia ma le toatele e pe nisi atu vai i tu vai ma kule ko kele mafuta mai. E nisi o Wellington e mafuta mai i fai hoa mai. Si mai lo lima. Si mai lo lima i lunga. O ai, o ai le mafuta mai Wellington. Oi le lo lo atu. Na Wellington, faafetai lava mafuta mai manaia tou tala tau le so. Faapena foi ma le aso taeao. Ma faaiu atu loa le tatou tala i tau i Niu Sila i Whangarei. Whangarei tulai mai 13 degree ma lua le taimi le po. O le aso atoa e 18 po. Low cloud. Ma le po ananei fai mai e clear to partly cloudy. Ma le aso taeao, o ka se manaia o le tau na i Whangarei. 18 degree ma lua le ea. Susulu ma nei le la i le aso taeao na i Whangarei. Ia, atu tatou le tatou atunuu pele o Samoa, ia po o le a tulaga i le latou tala o le tau, e faapena foi ma le latou taimi. Tulai mai le Samoa, le taimi nei toe 20 minute ona ta le itula 12. 28 degree le vevela o le ea i lo tatou atunuu i le taimi lenei. O le aso atoa e 29, na faasolosolo atu ina vevela tele, leaga lava susulu manaia ma le la. Ae na ia savili na po nai ma faatautau nei from the thunderstorm spot i nisi o taimi, ia na e oso faafuasei ina le tatou atunuu i le aso. O le po ananei 22 degree vevela o le ea, nai timu, partly cloud show, Official lei. E ma le aso la taeao tutusa lelei a le tau o le aso faapena foi ma le aso taeao i Apia Samoa. 29 degree sulu manaia le la ai le vevela ia a tulaga ana i ai fai mai e i ai foi nai thunderstorm nai osooso i le taimi la i pe a se taimi o le aoauli ae 29 degree vevela la a tulai mai le taimi nei toe 20 minute o le ta le itula e 12. Faatalofa atu i si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai lava le mafuta mai. Ia na tulaga i tatou talotau i nei i Niu Sila faapena foi ma le tatou atunuu pele o Samoa. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Fifi a Venus Motors. E na seki lava le Venus Motors na pe o le faafofoga mai na o lo o lagolago malosi tatou tala o le tau. Afai na te faafofoga mai, e na tau saili sou sa aua ne i galo le tatou Venus Motors. Vili le susuga la ia Ana Shama ia na ua lagolago e tuu mai lava le tauau o si tatou Venus Motors e lagolagoina tatou tala o le tau i Niu Sila faapena foi ma Samoa, Amerika ma Niu Sila. Ia na e tau lava le tatou o atu foi e faaaoga le tautua i si tatou Venus Motors. Ia vili le susuga nei ia Ana Shama ua aumai lelei o si tamaloa Initia aumai lava lana fakalagolago e lagolago ai tatou tala o le tau a tatou Samoa. E le o avea lava sa lagolago i nisi o Initia ae ua aumai lava ia tatou. Fai mai, avatu lau Venus Motors e lagolagoina tou tala o le tau. Lena la e pei ona e lagolagoina mai. Lea la e le igoa ta atu lana Venus Motors. Lea o le lua fai mai te vili la iai i lana numera fai mai le free call. Free! Tusa pe leai sau credit i ai, pe leai lava se tupe i totonu o lau ka, e na lou vili lava le 0508 099 055. 0508 099 055. Ia e na lou vili ai tanu ai ai. Sue oka le manaia o latou taavale. E pe se sui foi foi i le latou address na o le numera 14 Great South Road i Otahuhu. 14 Great South Road i na i Otahuhu. O le taimi o tulai mai 18 minute on tale o le itula 11, e solo ka ka ko pese lea se i tau vae foi le tatou tala o le tau. Foi mai auina atu loa le tatou tala faasolo mai le susuga na ia Api o le Broken Heart. Faafetai lava mafuta mai. Ia latou uma lava i mafuta mai i luga i e i ai Wally Malaesaili Mose Siola Mulipola ke o lai velo velo vaa Tupae Tuiloma and Mosi Tuiloma pena foi Nuvea Fuamatu LATB Moni Siliva Taifalesua e fai mai moni Mr LKB pena foi Tuatele Tanuvasa e Maria Piva. Faafetai Mr Ganga, faatalofa atu foi lau susuga from Melbourne. Ma susuga nei a Asia Tafioga ia Asia Tafioga mafuta mai lua sila fae ia ma le vaega uma lava na. Faafetai lava mafuta mai pese le mautau mai ia Aniseto Falemoe foi mai auina atu loa le tatou tala faasolo mai le Broken Heart. Le Quick Cars, e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga, toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susū mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseitai i le numera 391 1322. Le fale taavale o True Value Vehicles, te 12 Great South Road, Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kemi po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09 266 6 077, telefoni 09 266 6 077, pe asiasi i latou Facebook page, True Value Vehicles, mo faapitoa o vaiaso taitasi. E fale pa, maota mo faafiaga ma taufaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga, mafutaga po o aiga, e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni e mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vaitaumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaina o tafaoga i faaiuga vaiaso ele faaili malie le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Fale Pa, fesootai le sui o le tatou pulega susuga ia Minute Lotonuu, telefoni o le 021 023 7797 021 023 7797, ia po o le 09 265 0147, 09 265 0147. Mai mau foi i luga o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou atoa o le a tuuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i ina, manatua le latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na afiaina oe le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Sa ili se o loa e te whaatani e whaatani le susuga ia Sasa Ezekiel o le TM Cars le 520 Great South Road i le Tau. 500 referral fee ia ma le $1,000 sio atu lava le $5,000 le cashback aiaiga faapitoa. Fesootai loa Sasa Ezekiel TM Cars, telefoni o le 09 276 2222, 09 276 2222, ia po o le mobili o le 021 052 859, 021 052 859. Le TM Cars, 520 Great South Road, Rotorua. Na ni sina o tātou kapani, sina o whaasala, wini mo le tātou ala leo, e le tātou Quick Cars. E Quick Cars, e na, le Quick Cars, o le latou numera le toe faamanatu atu ia oe, o le vili le susuga ia Bra, latou numera lea o le 021 87 86 35, 021 87 86 35, e po le 292 Great South Road Manurewa. Le tātou Quick Cars, ngā mea maua nei a lau taavale pe afai matua o kei e mea uma ni vave. E faapena foi ma le tātou TM Car, wa ele susuga na ia Sasa Ezekiel, le 021 04 92859, 021 04 92859, ia po le 520 Great South Road nai o tou, te maua le susuga na ia Sasa Ezekiel. Ia pena te lea le tātou Paradise Night Club, matua le tātou Paradise Night Club, na o lo talaina i tātou piko i le vaiaso, ia le aso Faraile lava i ma le Aso Toonai. Lena e fai i tātou faafiafiaga, na e tātā e faailiga a le Malaka Band, matua le Aso Faraile nei, na e fai ai le koniseti a tamaitai na Maria Tuua. I se taimi na toe fesootai atu lea pe mo se faatalanoaga ma le tamaitai pese ia Maria Tuua, na e fai lana koniseti nei i le Aso Faraile. Pe afai na tau saili se mea e tafao ai. Ia o le Aso Toonai ia ia, na ia tātou le siva na le tātou siva a le teine o le oli, aua ne i galo na e fai i ina le Kalapu Royal. Fai mai e $10 le fale, ia ae free le sapa. Kai kai manaia. Free le sapa, ae $10 le fale. Le Aso Toonai, manatua lelei pau ki ene ia matou. Ia, kele me, ta mi foi le tātou moe le aso gofua, ua o le aso malolo. Na le True Value, ke vaai le tātou True Value, vaai le tamaitai ia Candy, pena foi le susuga ia Ash, i latou numera telefoni na i ai, o le 09 2666 077, 2666 077, ia pe te sui po le 242 Great South Road na i Takanini. A te mea o mai tātou tala faasolo, o le Broken Heart, e pei ona auina atu i le aso ma le aso. E matua faaleoina mai le tātou tala faasolo na, ia ona o le lagolago mai e le tātou fale taavale lea. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road, Yoto, okaoka le tele o taavale e te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le F&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po o le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi i latou Facebook page le I&E Quality Cars. E na ora ngalo le tatou I&E Quality Cars nga o lo lagona malosi le tatou tala faasolo e pei ona uiina atu i lea aso ma lea aso. O le taimi nei, ia usi mai lafoga lea ua tulai mai toe 8 minute le itula e 11 i le tatou tala faasolo e pei ona tusiina e le susuga na ia Epa Api. Ua i fefe, la moko po le tatou pese, pese mai e le o fai atu e tuu, pese, pese, pese mai pea oe. Lea la kākā mai tua, ae lea la fai le tatou tala faasolo e pei ona saunia le susuga. O fea Epa, Epa sau, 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 ia koe oso atu foi o lea ua e sau. Fai foi la koe alu atu i ai, sau ia i, e susuga ia Epa na lo mafuta mai na i Italia, ia ma o ia foi o le sui o le tatou alaleo i na i Italia. O fea Epa? Epa! Epa, fea oe? Feifei ia Epa soli. Te ia le ua ma sau, i le ua sau, le ua sau ka mo. Epa, Epa sau. Le tatou ata nei o le Broken Heart Part 23 le ua oo i ai, e le tusiina e le susuga lea ia Epa Api Vanina Talosaga Faleloa mai le afioaga lea o Saleimua i Aleipata, ia po o i ina foi i Italia. Ona faailoa atu lea ia te oe, ae fai loa sina au malologa se i ma talanoa ma Julie. E moe lou tinā, ae ou ga, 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 e moe lou tinā ae ou gaasaga ifo ua toso le lima o Julie i totonu o lou potu ma te talanoa ai. O ma saofai ifo loa i luga o lou moega ma amata loa le ma talanoaga. Ia avea ia lenei itula e ngai, e ngai atu ai sina faamatalaga puupuu ia te oe Julie. Mea muamua lava, e momoli atu le agaga faafetai ia te oe e tusa ai foi ma lou alofa aemaise o lau fesoasoani mai i si nei aiga vaivai. Faafetai tele mo mea uma. O lenei itula ou te faapea atu ai, o au ua leva ona ou fia faaipoipo ia te oe. Mai lava i le taimi muamua sa ou vaai ai i ou foliga lalelei, sa vaga ai lou loto i lou fia avea oe ma au manumea. Ae peitai sanana lava ou uiga faaalia ona ou te alofa i ou matua. Lea ua iu ina uma le ola o si ou tamā, o le mafuaaga tonu foi lea ua ala ai ona ou manao loa e avea oe ma se e pele lou fatu atoa. Sa ou faatali foi i se manaoga a nai ou matua, aemaise si ou tamā i lana mavaega, ae le i tuua lenei lalolagi. Lea foi ua malie mai si ou tinā, ia o le taimi loa o le faagasolo o ta fuafuaga. A oo ou te alofa ma le faamaoni ia te oe Manamea ma lou fatu atoa. E uma atu lau tala ae tagi Julie ma fusi atu au faapea mai, E te le tau faafetai mai ia te au, o mea uma foi sa ou faia mo oe, manuia ou matua, o mea uma e tau ai tāua. Ona o nei le tū, o lou alofa faavale ia te oe sa ou taumafai ai e fai se auala ia vaga mai ai lou loto ia te au. Ou te le i mā lava ou te sao ia te oe. O le ala lea o lou tū malosi i le toe aso o si ou tamā, ona ou te alofa faamaoni ia te oe, Han. Ae ou te tautolo atu nei i ou luma, o au ua leva ona ou fia faaipoipo ia te oe. Ae ou te faafetai foi ia te oe i lou taliaina o lenei teineitiiti auleaga a le faatauvaa. E le i uma lelei mai le tala a Julie, ae ou oso atu ma fai atu i ai, Baby, aua e te saunoa faapena, e tusa uma tāua i ta silafaga a le Alii. Ua te i le faalogo a Julie i lau fai atu, Baby! Na uma loa o le ma talanoa ona ma faamavae lea, ua fusi atu ia te ia ma ua sogi atu i gutu o Princess Diana. Julie! Ua oo i le lagi le fiafia o Julie i lau tu. Na alu loa Julie o savali ifo loa, o faafu si ou tinā, faaafu si ou tinā, ma ou faagaulua atu lava i ona autafa. E na o le iuga na o le tatou part 23, ia se ua lako mai le tatou part 24. Ua malama le aso fou ma usu foi galuega masani o le taeao, ae le i tuua le fale mo galuega. Na uma loa ona fai le breakfast a lou tinā, ou alu ifo loa ua uu le solo ma agai atu loa i le fale taele. E uma ifo lou taele ma fai ou lavalava, ae ala mai loa si ou tinā, Morning son! O le a se tala ia oulua ma o mautū se aso o le lua faaipoipoga? Oka, lea e le i ai ni taeao o le mafutaga, a lea ua fesili lou tina. O lona uiga e moe a o le mafaufau atoa lea e alu i le mafaufauga. O mafaufauga ua oso mai i lenei taimi, ma ou tali atu loa i si ou tina. Mom, o lea se ma vaavaai pe a aua e te popole, e iloa se aso tau atu loa ia oe. Oi ia, oi ia, ua lelei son, e alu loa e faigaluega, manuia lou aso, I love you son. Okay, I love you too, bye mom. Ua ou savali mai loa i fafo ma faaola le taavale, ma agai atu loa ma galuega o le aso. O lau masani lea ua i ai, a oo i taimi malolo, ua ou alu i le fale ou te malolo ai. Aua e le atoa 10 minute e drive atu ai i le matou fale, ona ou te manatu alofa i si ou tinā na o ia o lo o i le fale. O saofai loa i lau taavale o le a faaola, ae tatagi loa ma lau telefoni. Ou te vaai atu, o le numera a Julie, lea ua vili mai. Hello baby, o fea oe? Ae tali mai Julie, ou fai atu, hello baby, o fea oe? Ae tali mai Julie, I'm on my way to you, honey. Okay, o lea ou te saofai i lau taavale i le kapaka. E o le a ou alu atu sao loa i le kapaka. Ua lelei babe, ou te faatali atu. Na taunuu mai loa Julie, fai mai ua uma ona talanoa i ona matua. E uiga ia te au, ma fai ifo loa i ona matua e fia meet ia te au. Ma fai se matou tala, i ona uiga ua tuai ia ona ona e ioe, ona o oe. Ae fai, ae ua fai mai, fai mai Julie, i lona uiga ua tuai ia ona o lou ioe atu ia Julie. Ae se i fai ona matua, o lona uiga o le tuai ia ona ou ioe atu ia Julie. Ae se i fai ona matua. E leai ma se mea o i ai, e leai ma se mea o i ai baby. E le ono oki mai ai se isi o matua. E fai atu ou tala ma ou ata. Se honey, le faapena matua. E ala, ta te le ola i le taimi nei. Lea ua kope mai lava au e Julie lau tu. Vaai oe baby, se already ona logo atu lea o oe taeao, po o se aso o lenei vaiaso. Ae aua te popole, o au lea e fai lava ma ou malolo i le matou fale. Na ou toe, ou te alofa i so'u tinā, ae manaia le Aso Toonai, ua leai ni galuega. Ou te manao foi matou atu ma so'u tinā e miti ou matua ma tatou talanoa. Atonu mautu ai loa se aso ta faaipoipo. Manaia tele na tonu ua hani, ae tāo loa e asi isi lou matua. Oka, pei se tuuga taavale le ma te faia. I masasau o ma taavale, e le mai foi le vai o Julie latou ia i le auala. Ma tonu atu, o lou saofa'i mai lava si ou tinā. E la, lea ua tulai mai taimi ua tatou lava le itula 11. Ia, a lau lako pe ka atu pe se le taina atu, ia ona foi mai lea, auina atu tatou news mai le susuga lea Selemalala. Matua, mafai ona uina mai tatou tala faasolo lea, ona lagolago malosi mai e le tatou fale taavale lea. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Fraser Road, i Otahuhu. O ko ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesoasoani nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po o le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page i I&E Quality Cars. Lena, o le vese na mai le Fiafia Band, ia faamalulu atu e leai ni tatou news mai a le susuga ia Seumalaua faapea lava ua leai ni tatou news, ia lea ua faapea ia ka ika ia o leai ni tatou news. A tasi la lea sa vaai atu ai e le tatou tala faasolo na e pei ona faafofoga mai ai na sa tusiina le susuga ia Epi. O le taimi ia, o lea ua 4 minute tea le itula 11, toe fiafia lava te faatalofa atu i faapena faatoa e mafuta mai. Faafetai lava le mafuta mai. Faatalofa atu i le vaega lea i Siniva Taufelesua, faapena foi Tuatele Tanuvasa, Maria Piva, Asiata Pio, faapena foi tamaitai ia Amantis Gago, ia Lua Sulufai, Maria Piva Niko Gago, Malele Paulo, Sina Tuiloma, ia ma le toatele o latou na mafuta mai e i ai ia Nuvea Fuamatu, Nuvea Fuamatu, Caroline Velovaa Tupai, Moses Ioa Mulipola, Welly Malaesaili, ia ma le tamaitai lo Esther Asi le mafuta mai nai Namibia. Morning, good morning KP. Ia, na pena foi ma Evangica Morris. Good morning from Mangpi East. Lord bless you. Thanks Asiata mo le invite. Pena foi fale o Foa. Le vai, le vai. Ia, fale o Foa lava le talofa Mr. NKP. Ia, ma i latou uma na e i ai ia nā si tagata la e fale o Afoa. Talofa ia Esther Asi. Ia ma Api, Api, Epa Api, Vanina talosaga le faatoa mafuta mai. Masalo fai lava sina leva o le afiafi ina ua tea le tasi. Ua tea foi le 12 ina i Italia. Tai lava, na uma le tatou tala faasolo. O le taimi nei, ia, e le faamalulu atu, e leai ni tatou news. A so laku la suesue mai pe ni tatou news. Ia so laku loa la e aumai. Ia, na tulaga lo i ai matou i Niu Sila. Ia, o le so, o le so na lo fai ai le fono. New Zealand First MP tight lip as board meeting begin. Na lo fai nei le fono a le New Zealand First ko le latou board. Ia, po le a tulaga i ai. A ke vaavaai atu foi. Ia, masalo pe uma nei lenei aso o fai le fono a le New Zealand First. Masalo po o le aso taeao faatoa maua mai se tala. Ia, afai e misi taeao, o lona uiga o le vaiaso atoa nei faatalitali ai. Fai mai le tulaga lea, fai mai le government information could take until end of week. Ina o saunoaga na a le tatou Palemia i le taimi lenei. Ia, na la, na ua tatou vaavaai atu i ai, ua uma le aso Tofi, ia na o faasolosolo atu le aso Gafua. A na e foliga mai, ia e au na uma lava lenei vaiaso e le i maua lava. E le i maua lava se iuga po o le a tulaga i ai le tatou faigamalo o matou nei i Niu Sila. Aua o lea foi ua tuai uma ai mea uma, ua taofiofi uma ai mea uma. Ua fiu e fai atu lea mea, fai mai se faatali se maua po o ai le Malo. Ia o le tulaga la lea e i ai, lea la se i taofiofi, tatou onosai pea ma tatou faatalitali pea po o fea le tulaga o le a oo i ai. Pau o le mea e te manao ai, ia, tau mai ia, po o fea le faigamalo o le a oo i ai, po o le National po o le Labour. Ae se i fai atu i ai fuafuaga a pisinisi ma isi vaega uma lea ma, o le a le tulaga o le a fai ai, ia aua o lea ua faatalitali, faatalitali, ia o le a tuai, o le a tuai. Talofa atu ia Nenda, Nenda Rita, faapena foi Faamoana Elifasa le mafuta mai luga o lau page. Na e faatalofa mai latou, faapena foi vaega lea o lo o mafuta mai le sa live atu le masalo toatele o latou e le tamaitai o Tagaloa le mafuta mai luga o le tatou alaleo. Latou uma e mafuta mai luga o le alaleo, faatalofa atu a Tasa Seta Tasimua, Princess Lisa Asa, faapena foi Juliana Mauga, Toreka Tuagalilo, Leli Pola Ina Faith Tupoai, Mika Au Uta Viliamu, Moon Babe Siasaga Levi, tamaitai o Star Brown Oloa, Filogo Teuila e Tiuli Scanning, e Seta Leilua, ia ma Evangica Morris Matagaloa M. Aulifua. Faafetai lava mafuta mai, o le ita latou na o te iloa na mafuta mai i luga o le tatou radio, i luga o le tatou alaleo. Matua e tamau ma uma ke pi i luga o le tatou alaleo, Loa Bay TV Radio News.com. Te alu matou website na, i tatou website, na le nisi itu, ia o le ea, a o le isi itu o le TV. Nga pule a le oi po o fea le mea o omi, pe omi le TV, mai omi o le ea manino. Faatalofa atu ia Val Lutunuu, pena foi ia Kota Ka, Juliana Manu Famana Elfasa, Mei Tehaga Teila, Toreka Tuagalilo, tamaitai, kasi vele tamaitai o le mafuta ma lava i luga le alaleo i taimi uma. Tina Lito, Ana Tele Pasilini Afovai, Mika Ai Uta Viliamu, ia Teuila E Julie Skele Maria Piva, Eseta Leilua, P-Fop King, P-Fop Pilikaki, Tagaloa Melifua, Evangica Morris, Sarah Tuitama, Ana Kalolo Talo, Shalina Tulia, Celestina Asu Brown, Ben K, Faye, Tafili Le Fale, pena foi Richard Erbeck, Luisa, Fuimaono Ayu, Mackin Romeo Lutau, Tasa Seta Tasimua, Ben Babes, pena foi Fulisaga, Fuli Siaga Lagitele Tuatinamala, Topa Repo Toma, si So Thomas Repo Savea, ma RATP. Faafetai lava le maota mai, le pese le maota, faafetai atu ai ona o le tou mafuta mai. Lady Moana, mai le susuga lea ia. Oi, foi le foi pese lea te. Te o te Ron Gray. Oh, kare, ese le lei o le. Long time ago, in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I want to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you lie to me, but I'm afraid of you. But I speak to my daddy, my uncle and my mommy, oh sister, oh brothers. Yeah, my pako aina ko malama. The children are crying, Moana. Don't you I to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big fight. Whoa, makapogia, Moana fa'atali my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you I to me. I don't give a damn, you see. My English is not maua. O fea o te vaai ai ia te ia o lau vaai. Oh my darling, oe tasi, o tumau oe, e le suia se tali pai ua e whamai whangaro ai. Oh my dear, I never say goodbye. Oh my darling, oe tasi, tumau oe, e le suia se tali pai ua e whangaro, whangaro mai. Oh my dear, I never say goodbye. Oh my dear, I never say goodbye. Ia lena o kale mai la pe se mai le suga na ia o ka kai o ni mo le suga le pe o ka lepo king ka lepo pupoli ma le pese na fe mai o fanga fanga mai lo te la tuitua fa pera ma wi le se kirisi pese a te o ko ko la la o ko fe sa fai ina mo fa lo mai le se pese o atu KB e ke o fa ia o se fulu o le mo le ko sa o le se o le ko ko mo lo mai ko o ke sa la ko ko le e fai mai ko tau te me sa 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 misi sa sa misi o pa la ko mai ko sa le o le o la ka me a no na tulaga le patala fatu e vaega nei fale o e pena fa niko tak me te vai pere ka waso la mo fefe o ene pisa le vaega pi fo pirikaki e se te tia ana toeta ona toeta atu ina mala ana toeta atu ina mala o le vaega la io fina ma e se te tia le o ne fa le mafuta mai pi fo pirikaki ia mai la to ma fafetai o le mafuta mai ke si atu tatou lai pa fe nau e mafuta mai ma lo lava e lei foi le tatou Facebook e loa atu ai ia le lava e soifua lau nei latou a kipi ia pia pia la la kiki la kula e la la mi mo ia la ko ah ma lo lo ma le ola ma lo le ola ia ko so le a pa fa pe ma lo soifua e le ia o ka ko e le se me la pe po ma ka la ko e se me la fa la la ko ia e se se ta tia ia mo hina ma lo le ola e se ta tia ma lo le ola pina ma lo le ola pi po pi kaki we fa ia son fe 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 nga ka mo KP a manuia la matanga galuega le vaiaso ia le suga nei a Amisio Manu Toifo na ua saunoa mai o ia tai lava le koe kua ko se mea ai ke pilanga tele faaloalo ai loa e le aoga le le aoga tau tatou faaloalo faaloalo lava e so se mea lava talofa atu ia ana toe tatou ina mala ia ma fale o afoa kele lava le pisi ia na tulaga pisi tele latou a kepi ia pisi ia pisi ia le hui Le pisi o le le foi le Facebook. Le mea ka mai le pisi o auntie. O le Facebook o so. Faatalofa atu ia se te mai malo Mr G. Ia magaia kanga magaia kanga ke pi i le ao o ia na tene o Pasifika le faatalofa atu ai. Good morning from our side, God bless. Ia na o fale o fo kai siva ke pi o. Tulu tulu tao ne le se. Ia ma malo kanga kaola. Ma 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 le ma sata. Ma la la ma le ma. So le fa so e fa lo lo fe ai sita. Malo le so fo ai sita tia pena fo te mai tai na. Oh, ai fina fina. Malo le ma fina. Malo le ma. So le fe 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 le fe ka ke pi so le fe fe so le manuel po ya ko ko ki ki fo ya po ma ko. Tena Pasifika malo ke pi ma ngelo siva. Pe se siva mai kanana. Ko inga po se fasi ke pi. Malo le ma. Malo le ma sita. Malo le ma. Ah fina. E tele le taavale i lau fale taavale. Ioe, e tele le taavale. E fia le tipasi? E zero le tipasi. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E leai se cashback. Ioe, e leai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 39A Fraser Road, i Otahuhu, le feli 276 o 33, 276 o 33, ke po le 61 67 5 0 5 8 0, 61 67 5 0 5 8 0. Le fale taavale o le New Age Cars, New Age Car, le fale taavale o le tautau fou. I le latou tuatosi le 209 Great South Road na i Otahuhu, mafai ona fesoasoani mo oe le faatupeina o lou sa. Tele taavale e te filifili mai ai talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le New Age Car i telefoni vili fua lea o 0800 276 00, 0800 276 pe fesootai le susuga ia Jay i le 021 175 8602, 021 175 8602 pe asiasi i latou Facebook page le New Age Car, New Age Car Limited, le latou tuatosi 209 Great South Road Otahuhu ma le latou telefoni le 0800 276 000, 0800 276 000. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road i Otahuhu. O ko kai le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars, le telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. E nā misi na o tara kamani pisinisi na o whaasalalauina le mo tātou ala leo, whatala whamta mai tailo ese fōleni, whai mai hai ke pi, going to the movie. E amu ia ia ia, uma lo lotu ia, ko atu lo latou le movies. E ana, te whatalo whatu e te mate na o ese fōleni. Sui na o tātou Samoa Timita Lasi, ma le tātou Samoa Rita Ave, isi o tātou atu Amerika i nai San Jose, California. Ia le ata mai tamaitai o teine Pasifika, whai mai le teine o Pasifika, whai mai teine, la ka le teine Pasifika, la whai mai ke pi. Ia, so lau ka mai pore ale tala teine Pasifika, e whiwhi kai vave ngā lulunga, a ka, teine o le Pasifika mai malo ke pi, ma ngai lau siva, pe se siva ma oire mo uma, mana lau atu. Esther ulu maila, mui whiwhi, e le lau mo Esther, so e ke whasau mo. Kai pi ka mai ka pulou so pulou ai. Mani e ka ka la pina so. O pina, ne ko po iti. Ne ko po iti manu kau. Ale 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 ko po isi mea e ka mui. E ko le po isi mea e ka mui. No ko losi e ko losi. Ko losi e ko ko ka la ma le mi mi ma ka ka. Ko losi e po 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 isi mea e ka mui. Po ko losi, ko losi. Nā, te mea e tule mai ua 24 minute atu le sematasi. A mai te whasalea mai a Simpson. Tali mai, tusi mai. Whanauina atu leo tātou tala le tau. I nei Amerika, mapena foi ma Australia. Tali mai, tusi mai. Baby, ua e mawhai vili mai. Ua le mawhai lo fia wa ai. Tali mai, tusi mai. Baby, you will let me fight me tonight. You will let me fight no fear my eye. So I look forward to feel my eye. Show your love to me, try mine. Baby, find my eye. Baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Tali mai, tusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Yeah, yeah, ma ue tanga o lenei olaga e palasi foi le palapala. Lea ua e faifai tama e mane a sua o mafaufauga. Mafaufau aku i o foliga ua pei o se vasa matala. Se faali mai e mania ia ue malo ua e mata. Le mata e te faifai te ai pea i lenei olaga. Lenei olaga e fimomoai mau la sala tagata. Ai mo le alofa o se kale mau kuke o pea le i o agaga. Faamaea ai aku ma oe la fele hale i o agaga. Tali mai, fusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Tali mai, fusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Baby girl, you're the only one who cares for me. But no one cares, you're the only one who's there for me. You pick me up, you hold me down, you help me keep my sanity. The smile on your face, comforting the pain. It's your boy, push your button, tell me what's really gonna do. It's all on you, just let you know my grip is waiting that you want. We can chill with your smiles, flip it to your if you want. We can touch it, we can kiss. Tell me what you really wanna do with us. So baby, tell me what you wanna do. I do whatever, then there's your with me. Let's get tipsy, let's get drunk. Coke and rum, let's have some fun. Make it dirty, the more fun. What's up with you, shot? Tali mai, fusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Tali mai, fusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Alofa to fia vaai, say your love to me, tali mai, e faali mai. E mafuaaga le sa taumai, le pele na mai, e faali mai. Tali mai, fusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Tali mai, fusi mai, baby, ua le mafai ili mai, ua le mafai lou fia vaai. Lena e suafaga malina susuga ia Sipso ma le version la tali mai tusi mai i le fia vaai o ka kai latou ma lo mafuta mai e ka fia vaai le tua i ai o e sau ma se akivi e vaai o ko sa mani me na ko mo se vaai e vaai se mea ai o se kupe foi ia a se a se a se ke funga la au ui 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 vai o la mala me fona te funga la au ia tu dei fea ko le dei o le o le a foi a se se mea ai o se mea ai a dei ma le ke funga la au kong ia manatua e lau kamale le tala foi lele ia le tala foi lele le se aliiga le sa sau faatoa sau ai Niu Sila faatoa sau ai Niu Sila ia manatua la faatoa sau ai le vaalele ia ae vaai atu loa fatala fasa vaega le se mo whamakalaku tala o la kule mai tātou tala tau ina i Australia pena foi ma Amerika a fatala fatu vaega faatoa mafuta mai se sili agaga o tuiga mala ia o Fina Falaniko Dark Mantle pena foi tau eulele e mafale o afoa e mata selesitina tupu ola ma e se tatia pena foi ma P4 Pilikaki ia ma Daniel Pasifika ia ma ina latou uma lava na femi ma ia fese fusi fusi e fai aku le ai o se mea ai e fai fusi fusi e ua le mafai ona fai sena tulaga no power no power mai sa tatou le la mo le po ia la koe fusi mai fai aku no power no. Ioa! Ia pe a manava mai foi galuega. Fai atu e le isi alii na so faigaluega i le 8 a po ia po o le afiafi. Se la kwa si koe aumai e le isi kapa i lake na le. Ae fai mai no power. No power. Ia pena ma tulaga le tatou. Ia nga fusifusi le le ni power. E le ni mea ai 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 e le vaivai. A ke pi. Vaivai ia. Langa le isi mea ai mo ka mo ko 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 mea. O le ke pi le mo ko le mo ko ia se mea. Vaivai le iai. No power. No power. O na tulaga na iai ina ua afa tonu lava le itula 11. Ae manatua e lau le tala mai Samoa ina ua fai mai le alii o KB e aumai ma mea na fuga laau. Sau loa le alii la i Niu Sila, faatoa sau ai Niu Sila. Nofo lava le vaalele ae aumai loa meaai. O se le o manaia meaai vaalele i taimi la. So e le faataua ni meaai i taimi nei. Le tele ala mamoe e isi. Le le ni kupe. Tele la pa te vaalele le mea ina le fetaui o le taumamafa o isi ae momoe isi. Taunuu a tuu i tua. Ae faatulaititi ai kua nofoa ae pulou loa le afu ma le povi. Ia, a la ua tau sasami isi tagata, faalogo atu lava la e pa-o lava, kipi ange lea mea, kipi ange lea mea. A lenei lava ka ke moe a. A, vaitaimi la na, le sa tele lava le manaia o taumafa vaalele, ese le manaia. Ia, na la sau ai loa lau tamaga mai Samoa. Sau lau tamaga i Samoa, faatoa sau ai nei Niu Sila, ae tuu mai loa meaai. Manatua la o meaai, la vaitaimi, e aumai ma mea foi lea pei ni keu fugalaau foi lele e teuteu ai le taumafa, ae le faapea e tausamia, na mea foi lea e teuteu ai le taumafa. Ia, a sau loa le alii na nofo i autafa o le isi alii na, fai mai loa ia, alu loa fai mai loa le alii na, fai mai loa, o, o le a le tulaga ia? Ai uma mea, ai uma mea uma i luga le, luga le, o le, o le, o le tray. Fai mai le alii na, ia, e alu uma. E oo mai, e oo foi le, e oo foi le laulaau lea. Fai mai, ia, e alu, o mea uma na e taumafa uma. Tago lau tama, alu loa lana ai, faasolosolo loa lana ai le laau. Laulaau foi, mo matou laulaau, mea o fugalaau foi e le aia. Aga tago atu a lau tama, tago atu a lau tama, ai loa, fai mai loa. Na toe le aia, fai mai, ai ia laulaau. Mai tama, e oga, e oga. A lau fai mai e lau tama ngā, ia o le aoga lena, o le aoga lena, o le oga. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Thank you, Venus Motors. Na seki lava le tatou Venus Motor lea o lo o auina mai a tatou tala o le tau. Ia manatua afai na tou saili so sa aemaise outou e mafuta mai i nei Aukilani, ia Niu Sila atoa lava, ia po Ausetalia foi. Fevili mai le Venus Motor pe afai e te manao ave se taavale i si ou tama la i Samoa. Ia po i nei foi se isi foi faatau sau taavale i Niu Sila. Vaai ai, o le Venus Motor se na lau le ma se matou tala o le tau nei Ausetalia. Pena foi ma Amerika. Le Venus Motor, vaai le susuga ia Ana Sharma. O latou numera vili fua o le 05 08 099 055. 0800 099 055. Tiofa pe afai tou te le alolofa. Ale ua avatu lava le Venus Motor tou tala o le tau i le aso ma le aso. 14 Grace South Road ina i tou e te malaga atu i ai. Na o tulaga le so lako mai tatou tala o le tau Sydney, Sydney, Ausetalia. Ina tonu lava le mafuta mai tamaitai o Siniva tai fale soa. E mai toatele o latou na mafuta mai na Sydney fale ua foa. E mai mai se vaega le mafuta mai. O ka kasi toatele o latou e le alu taimi o lau atu suafa. Sydney tulai mai toe 27 minute ona talele tulai 10 i le taeao. E na faatoa foi mai latou sao te moli tamaiti aoga. Manatua le ua e fai e ko na malolo e. 16 tikui malu le taimi nei le na i Sydney o le aso atoa 22 sulu manaia le la i Sydney Australia. O le poga nei 17 ma le aso taeao 22 masaga masaga le tau le sofa pena foi le aso taeao na Sydney. Manaia o tou tala o le tau. Fai sin ka vela le kiki ana manaia lava. Ka tala Sydney. Faafetai lava le mafuta mai. Sa atu nai Melbourne, i le mea o mafuta mai, o le mafuta mai Melbourne. E tagata le faatalofa mai Melbourne. Oi, o le tamaitai lea o, oi, o, oi, o le tamaitai lea o le afioga lea Tagaloa. O le o Brisbane, o Brisbane Tagaloa. O Melbourne le mafuta mai ai ia, oi se se le mafuta mai Melbourne taimi nei, faailoa mai, faailoa mai. O ai, o ai, teine o Pasifika, leai, o le o Mata, o i Gold Coast, o Melbourne le mafuta mai ai ia e tamaitai o Serafina, alaga le o mafuta mai le taimi nei, Serafina Lansenolo, alaga le o mafuta mai le taimi nei. Talofa atu susuga ia Lagi, o lea ia Fata, le afioga ia Fata Too. Lagi mama Faau, malo le alafai mai folauga lelei koe kiki foi koe moko le feku. Ia Tiusu, Tiusu. Me faatalofa atu le afioga lea ia Fata Too, le mafuta mai faafetai lava. O ai le mafuta mai na i Melbourne, faailoa mai faamolemole lava. Make mai po o ai mafuta mai na Melbourne. E leai se isi, i le taimi nei, toatele latou ae leaga i lou kilo vaai atu mafuta mai se isi na Melbourne i le taimi lava lenei. O ai, o ai, o ai na mafuta mai Melbourne i le taimi nei. E se tala e maua ia Kipi. A kau ngā fiafia ngā po'i fea koe e se le mea nei. Melbourne, tulai mai Melbourne i le taimi nei, toe 26 minute ona 25 minute ona tā lea o le itula e 10. Fai mai e 12 tikri, fai mai oka oka e se puaoa Melbourne i le taeao. O le aso atoa e 27 na 14 i le la ina i Melbourne i le so o le poa na nei 14. O isi vevela o Melbourne, oka oka e 28 tikri le vevela o le ea ina Melbourne i le so faapena foi ma le aso taeao. Talofa atu Melbourne. Faafetai mo le mafuta mai. Lotu na Brisbane, Brisbane le mafuta mai tamaitai lena o Tagaloa ML Lefua, pela foi ma tamaitai na o Mata Celestina. Na mafuta mai latou ina i Brisbane i le taimi nei. Tulai mai le taimi i Brisbane 25 minute ona tā lea o le itula e 9 i le taeao. 19 tikri na puaoa, o le aso atoa e 23 e sao ala fai mai la e timu latou. Cloudy couple of storm, oka oka e fe me fe fe mai na tau e fai o le timu ia ai foi nai savili. Savili nai e. O le pola nei e timu, 19 degree periods of rain, mana so taeao, 22 degree, e o nai timu Brisbane. Faatalofa atu latou uma le mafuta mai Brisbane, e le vaega na o Tagaloa, ma pena foi ma le tamaitai na o Celestina. O tai lava le mafuta mai, so la koe mai tatou tala tau, ina pe fi Australia. Pe fi Australia o lo o i ai le susuga na ia Talaipoupa. Le na o lo mafuta mai na pe Australia. Ia, so la koe mai, e lago, e leai, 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 sa pe ka pese, sa pe ka pese o tala tau faamole. Talaipou. E na tulai mai toe 24 minute o tale o le itula 7 ia latou le taeao. 16 tikri nai timu, o le aso atoa 19 timu la, o le poa nei 14 timu, ma le aso taeao timu la foi ina e Perth Australia. Faafetai lava. Latou mana mafuta mai na Perth Australia, faafetai lava mafuta mai. Tatou loa i Amerika, i le mea lo mafuta mai le tamaitai, o le sui o le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Tala Ave, le tamaitai ia Ese Foleni. Ese Foleni, faatalofa atu, e le gata i lea o latou uma na mafuta mai, tamaitai ia Suvania, e ma le Tafatolu, ina o le Sapati nei a latou. Le tulai mai toe 27 minute 23, ona tā lea le itula e 4 i le afiafi nai San Jose i California. 29 tikri le vela o le ea taimi nei, o le aso atoa e 32, o pakai se vevela. O le poa nei 13, ma le aso taeao 32, o pakai se vevela. Faatalofa atu nai atou mana mafuta mai nai San Jose. Faafetai lava mafuta mai latou taimi nei. Toe 23 minute tā le itula e 4 i le afiafi. Tatou ina Long Beach, i le mea mafuta mai tamaitai mai na fai ai. E na tulai mai i 38 minute, 22 minute tā le itula e 4 i le afiafi. 35 tikri vevela o le ea, o le aso atoa e 36, o le poa nei 16, ma le aso taeao 35. O ka se vevela o Long Beach i nai Ausi Amerika. Faatalofa atu, faafetai lava le mafuta mai. Tatou ina Moreno Valley, mea lo mafuta mai tamaitai lena o Team Mel, Team Mel. Tulai mai toe 22 minute tā le itula e 4 i le afiafi. 33 tikri vevela o le ea taimi nei, o le aso atoa e 35. O pakai. Leai ma se mea e lavea ai le sulu la ina Moreno Valley, o le poa nei 14, ma le aso taeao, tutusa lelei lava le tau le so, pena foi ma le aso atiao. Talofa atu Moreno Valley, faafetai le mafuta mai. Tatou ina Las Vegas, Las Vegas tulai mai le mafuta mai tamaitai na o Sia Hunt. Ia Las Vegas tulai mai, o le a mo tupu ia Las Vegas, oh my Las Vegas, o fea o iai, o sau, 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 sau. Las Vegas tulai mai Las Vegas i le taimi lenei. Ia, lea ua toe 20 minute tā le itula e 4, 24 tikri ma le ea taimi nei, o le aso atoa e 28, le poa nei nai 23, ma le aso taeao 30. Manete le tau nai Las Vegas, sulu manaia le la ina i Las Vegas. E tau atu ina i Kakapia, i o i Alaska, po le atu le mo i tau i Alaska. Alaska, Anchorage, Alaska. E na tulai mai a sau na toe 20 minute tā le itula e 3 i na Anchorage. Anchorage, na i Alaska, 3 degree, faisinga malulu o Alaska. Mai vaai o le aso atoa e 5, malulu. A na sulu manaia le la. Ia, o le po lenei minus 3. Minus 3. Fai e sina malulu. Ma le aso taeao 4. E sulu malie la, ia, oko se malulu Alaska. Na tulaga lea i tatou talatau, i na Amerika pena foi ma Ausetalia. Ia, o le taimi na i Alaska, ia, pea ua uma tau le taimi au, uma tau le taimi. Ua uma, uma tau le taimi, ia, uma. Ia, matou fai lau ina mai tatou talatau i na Australia ma Amerika, New Zealand ma le tatou atunuu pele o Samoa, ia ona o lana malosi mai tatou fale taavale lea. Ua mafai ona auina atu a tatou tala o le tau mo lenei aso, ona o le lagolago mai a le Venus Motors, 14 Great South Road i Papatoetoe. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Papatoetoe. Thank you, Venus Motors. Lena seki lava Venus Motors, lena afai na te mau fau te whakau so sa, te manatua le tatou Venus Motors ina, na ina i le sunga na ia, fea o iai, fea o iai le Ana Shama, lana free call, o 5 o 8 o 9 9 o 55, o 5 o 8 o 9 9 o 55, e po le numera 14, Grace Afro, ina i tau, vai na le sunga na i le tatou Venus Motors, pese la, pese male, sweet lady of my holy, le la taina atu mo outou uma lava i mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai i le susuga ia le afioga ia Fata, mena foi Fina, Tani Siniva Tai Falesua, Faleofoa, mena foi mai latou uma lava na tele o le Pasifika, mai latou uma lava, faafetai lava le mafuta mai. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the dam, the rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies. Smiles and wipes her sweat up from her brow. Continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing now, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway. Selling her papaya. Le Quick Cars e vave le latou auaunaga i le faagaoioiga o lau talosaga toe vave maua le tali o lau talosaga. Apalai nei, maua lava nei lau taavale i le Quick Cars. Ova ma le 50 taavale e fai ai lau filifiliga, maua taavale lelei toe taugofie. Susu mai loa i le Quick Cars, Tuatusi 292 Great South Road, Manurewa. Faasootai mai loa matou i le numera telefoni 391 1322. Fesili mo au nei, sili feseitai i le numera 391 1322. E faatasi maota mo mafiaga ma tafaoga i vaiaso taitasi, aemaise faatasiga mafutaga po o aiga e pei o aiga o aso soifua ma isi, aemaise special po o suega seleni e mafutaga po o faalapotopotoga. Faagasolo le free entry aemaise pau o vai taumafa ia latou Thirsty Thursday ma le DJ masani. Faafiafiaina o tafaoga i faaiuga vaiaso e le faaili malie a le Mount Malaka Band ma le DJ. Mo booking, asiasi ane i le itulau o le Facebook a le Palace Bar, fesootai le sui o le tatou pulega susuga ia Minute Lotunuu, telefoni o le 021 023 7970, 021 023 7970, ia po o le 09 265 01 47, 09 265 01 47. Mai mo foi i luma o lau Samoa TV Talasi i nisi o latou atoa o le a tuuina atu ai nisi. Manatua le Paradise Spa i ina, manatua le latou Thirsty Thursday ma le DJ masani pena foi le Malaka Band na afiaina oe le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Le fale taavale True Value Vehicles, le 12 Great South Road, Takanini, tele taavale te filifili mai ai, talafeagai mo lau paketi. Fesoasoani loa le tamaitai ia Kenny po o le susuga ia Ash, telefoni o le 09 266 077, telefoni 09 266 077, pe asiasi i latou Facebook page, True Value Vehicles mo faapitoa o vaiaso taitasi. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o Voice Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E tele ni taavale i lau fale taavale? Ioe, e tele taavale. E fia le deposit? E zero le deposit. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors o le 39A Great South Road i Otahuhu. Telefoni 276 0303, 276 0303, ia po o le 021 027 0580, 021 027 0580. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road i Otahuhu. O ko ka le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesoasoani nei loa le I&E Quality Cars. Le telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po o le 021 08 21 3447, 021 08 21 3447. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. E la o nisi na o tau company pisinisi la pe o le faafofoga mai ai, ia fai le faafofoga mai, ia afai aemaise lava outou e faafofoga mai luga o le tatou alaleo, ia afai e te mafuta mai foi i Wellington, e nei so o se mea lava Niu Sila atoa, e sou aiga i nei Aukilani, fesootai foi i ona e faaaoga le tatou fale taavale na e manaia tatou kamupani. Afai foi na te faafofoga mai o le Click X la fai lau tupe i Samoa, ia a le gata i lea o le Western Union, o le sua accommodation e te alu i Samoa e te nofo ai, ia pe afai e tafao i Samoa Kilisimasi, e lafo lau tupe i le Western Union po o le tatou Click X. Pena foi ia faatau sau taavale i le tatou Patel Motors ma le tatou I&E Quality Car, True Value, Quick Car, le pao i ina i le Paradise o le Aso Faraile nei. faafiafiaga a Maria Tuua na la fai ai. Ia gata foi i lea o le Aso Toonai na la fai ai le siva a le teine o Oli, teine o le Oli. Na pei ona faailoa atu, manatua le Labour Weekend ia matou nei, a la e fai ai le siva a teine o le Oli, $10 le ulufale, fai mai faafiafia oe le Siva Mua, le au siva na a le Siva Mua Dance Group, ma le faaili le Young Love Band, faapena foi ma DJ Quest. Ia fai mai la e special foi le drink le po lea i le Aso Toonai. Manatua le Aso Toonai, aso 21 o Oketopa i ina i le Club Royal, 57 Cavendish Drive Manukau. Faafiafiaina oe i le faaili na. Ia ma le mea la pito sili ona manaia ai, fai mai e ke le popole i se mea taumafa. E free, free le sapa. Le siva na a le tatou, siva na a le teine o le Oli i le Aso Toonai nei. A taimi nei o le tulaga atu e 10 minute ona ta le itula 12. Ia lea ua kako aku. Ia e faamalulu atu lava ia ona fai lava sina tuai atu o le tatou polokalame. Ia ta 12 fale tali foi fale taimi taunuu mai le afioga ia Asiata Pio. Ia ona faaauau atu lana tautua i le aoauli nei. I lana faaauauli e le gata i lea o lana drive time. So o taimi nei, o lea ua kako i le polokalame lea a tatou. O le a foi le tatou polokalame lo tatou e kepi. Sa o le peina lea, o le vilivili, vilivili ma le kalikali, o le vilivili ma le kalikali. Asa na fiafia le vilivili ma le kalikali. E matua la le vilivili ma le kalikali o lea ua lagolago malosi e le tatou fale taavale lea, oe, lea, Patel Motors. E tele le taavale i lau fale taavale, ioe, e tele le taavale. E fia le deposit, e zero le deposit. E mafai ona trade in, ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback, ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral, e maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page, ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua la, le Patel Motors, o le 39A Fayside Road, i Otahuhu, telefoni 276 03 03, 276 03 03, telefoni 021 027 50 580, 021 027 50 580. Ia, matua le tatou fale taavale lena o Patel Motors, ia na i le ui fefe, Patel Motors ua lava, ia ae koe fai e pea. Matua le tatou Patel Motors na ina i le 39A Grey South Road, ina i Otahuhu, faatau ai sui sa, ina o malosi le tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali, i le sui foi ai le susuga Vaai, le susuga ia Laki, po o le tamaitai na ia Tu. Telefoni o le 276 323, 276 323. A taimi nei solo kaosi pese lea. Mo nai a tatou tou tuaa na o lo o mafuta mai. Ia, o le taimi foi lea, ua amata ona ou vili atu ai. Ua amata ona ou vili, e le o vili atu ia, amata loa ona ou vili atu i latou na o lo o vilivili atu ma le kaku kalikali. Se tali mai lau telefoni, aua e te le vili, kali mai faamolemole lava. Latou uma lava i lea sa like mai i le tatou vilivili ma le kalikali, o lea la ua ou vili atu loa i ai, e faife talofa e le vili atu lava e le o ai ma sina fai la pe la foliga mai fai lava sina mao le tamaitai la a. Sa taumafai e matua so lumanai Lenei Samoa ua iu na e tutoatasi. E ala taumafai pea le tatou vilivili atu i le vaega lea le like mai le tatou vilivili ma le kalikali se i taumafai atu i ai. E faatalofa atu pea i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou alaleo e teine o le Pasefika faapena foi ma KP ka mai ka pese pese please. O le fai mai fale o afoa fai mai ka mai ka mai ka pese please. Ia faapena foi fale o afoa siniva tai fale savali tavui fale o afoa lava lea. A lea lava sisili agana tu na mala tu tulu ni tau ne lisi. Ke foi vau ese faapena foi ma latou uma lava e mafuta mai fatatoo ia ia a lea ku e le o tali mai lava le tatou vilivili ma le tatou kalikali ia kule i vaega fe pe fe sina mamao kele. Pai a sina mamao le mea le le like mai le vaega lea le tatou polokalame le KP. Manatua na o latou lava lea e uso vai atu le like mai ona ua fai atu le tatou vilivili ma le kalikali. Ia e manaomia lava la oe e te talikali mai. So latou pea koe taumafai atu, taumafai atu pea matua la e ala ona like mai latou ia ona la manao e vili atu ia latou o fea o i ai. Sau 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 sau. Taumafai atu le tamaitai lea se i kako atu le tamaitai pe kali mai. Le KP. Sau e se pe ni tuna pe kali mai. Te mamao ki le vaega la. Vaega la la mafuta mai mamao pe mafuta mai. E koe ko ko like la ko. E le o mai o na Facebook la le ko ko like ia. O mi fai fefe. E na pesa na mo le susuga na ia a le pei ona e fofoga mai e le susuga ia Lio Lio Tuanai oka kalimani na pese na sa tātu mai tātu tua a a io e tofa ina e tātu tu a i ona le latou galuega fita sa fai le ua lai o le tātou ai ai nei i manu ia le manuia o na e pei ona saunia nei tātou ti atua a le tula matamata 3 minuta tā tula 12 a lo taumafai atu pea le tātou vilivili ma le kalikali te iloa po o au le mafua ai ia o lo o vilivili atu ma kalikali kalikali mai tātou telefoni tā le tula 12 ia ona uina atu lea o tātou news mai Samoa pe afai na sa misi atu oe o lo o tatagi pea le tātou telefoni i taimi nei o ke le iloa po o le a mea le tupu tatagi ai ia tagi ai ia tagi ai ia tātou telefoni ia e leai lava se isi e kali mai se kali mai ka alofa e le o kali mai e na ka alofa e o la koe ka toto pese lea se pese e se pese puupuu a lena e se pese puupuu a makua puupuu lava talanoa atu puupuu pe a ma le 2 itula lea lea ua sau ma le 2 minute. Amata se pese lea mai le 5 star lava lava Samoa e ona e faafofoga mai lea i tatou news mai le tatou atunuu pele o Samoa pe fai na sa misia te oe. E Samoa, manatua le Western Union mo le faatinoina o lou malaoga. I Niu Sila e te maua le Western Union i so o se lala o le New Zealand Post, ma le Kiwibank, faapena foi ma le number one currency e lafo ai lau tupe i Samoa. Silia ma le 20 latou e alaala i Upolu ma Savaii. Mo nisi o matalaga fesootai i le telefoni lea o le code number Samoa o le 685 2861, 685 2861, pe asiasi i latou Facebook page. Manatua, le Western Union o le vave ia toe tele o latou lala i Samoa, toe faigofie. Ua tatou talafono mai Samoa auala lea o Samoa Radio Talaave, ua auina atu ona o faaaloaloga a le Fale Talimalo, Sue Accommodation i Fugalei, Samoa. Asiasi nei loa le itulau Facebook a le Sue Accommodation ina ia ono agavaa ai mo a latou special rates o lenei masina. Ia, o se mea faafofoga Samoa le uiga atu o tatou news ia mai le susuga lea ia Seuimalau. Matou faaauau mai tatou news nei ia ona o fesootaiga faavaola lea o le tatou Samoa TV Talalasi ma le tatou Samoa Radio Talaave ma le Radio New Zealand lea fofogaina mai le susuga lea ia Seiuli Umalau. Talofa, welcome to this bulletin in Samoan from Aotearoa New Zealand for Monday, October the 16th, 2017, that is October. First, the headlines. New Zealand First board set to consider possible coalition deal. Heightens the cyclone risk for North End New Zealand this season, says NIWA. Then sport, SPW, still a big part of the All Blacks' plans for a New Zealand international. There's this. The details in Samoan. Faatalofa atu le atunuu i le amataga o lenei vaiaso, tala nei mai Aotearoa Niu Sila. O le aso fono ai le fono faafofoga o le board o le Pati o le New Zealand First mo le talanoaina po o ai le Vaega Faaupufai e faavaeina le isi faigamalo. O lea fonotaga e mulimuli mai i faasologa o ni talanoaga i le va o le taiulu o le Pati o le New Zealand First, Vavata Manaia Winston Peters, ma sui o Pati o le National ma le Labour. O nei pati autū e lua ua taufai moomia le ioega a Mr Peters mo le umia ai o le vaega tele o nofoa i totonu o le Palemene. O le National e faaonogofai ona fai paaga ma le New Zealand First po o le Greens, ae o le Labour e ao ona latou aumaia nei pati uma e lua, le New Zealand First ma le Greens, e faavae ai le isi faigamalo. O le taimi o le fonotaga i le aso e le o iloa ae sa faaalia Mr Peters o le a ia faia se folafolaga i se taimi vave e totou ai i le taimi lava e fono a fono ai ia le Fono Faapole. O fuafuaga a le Labour mo se faiga paaga mo le New Zealand First e moomia ona sainiaina ese ma le Greens. Sa tolia e Mr Peters le faailoaina po o ai o le Labour ma le National o le a faia le latou feagaiga seia maea ona talanoaina e le Fono Faafoe o lana pati lea le faamoemoe fono i le aso. Ae ua faaalia se tasi e faapitoa i faiga faapolokiki e foliga mai e le o le Fono Faafoe a le New Zealand First i ni tagata moni e faia faaiuga i le pati e fai paaga. i le isi faigamalo. Faaalia le tamaitai saienitisi i le University o Aukilani, Jennifer Curtin, e talitonu o lo o manao Mister Peters e faatuatuai i le taimi ina ia manatunatu i ai e uiga i ana faaiuga. E ao i le itu i matua Niu Sila nei ona mataala a o malohiaina i latou faapitoa i le tala o le tau, e lei lalo ifo ma le 24 o le teropika e faaono-mafai ona agi i le isi vaitausaga o fa. O le vaitau o fa ua fautuai mai e mafai ona amata mai ia Novema e oo ia Aperila. Ae tusa ma le 8 i 14 o le teropika ua i ai le manatu e agi i saute sisifo o le Pasefika. I le tau amataga o le tausaga nei, sa tei ai Niu Sila i lologa tetele, palapala e solo ma le mosia o le tala, i toega o fa o le Cyclone Cook ma Cyclone Debbie, sa iloga ona tei ai le atunuu. O nei afa e lua sa mafua ai foi se aafiaga lautele ma le aveesea o le toatele o tagata i totonu o Eastern Bay of Plenty ma lologa tele i Edgecumbe. Faaalia le alii faapitoa o le tau o le NOAA, Ben Noll, e latou te suesueina le gasologa o le tau mai le 50 tausaga talu ai, e valo i ai le vaitau o fa e fautua mai. E aofia ai tausaga mai le 1969, 78, 85, ma le 2007. Ma ia taua ai e latou te faaaogaina nei faamatalaga e tuuina atu ai ia i latou ni faasinomaga i se tulaga o le a faaono i ai le isi vaitau o fa. Faaalia Mister Noel e faavae i luga o faamatalaga e foliga mai o le Pasefika o le a vaai ai le tusa ma le 14 o le teropika i le isi vaitau o fa. O se tasi o igoa sa logologo tele i le lakapi le All Blacks ma le lalolagi se uluai tagata foi sa muamua avea ma fetu pupolo o le lakapi le Kelope, ae le faitauli ai le tele o tupe sa ia maua o le taulelea Toga John Olomu. Ae ua lua tausaga talu ona maliu e oo mai lava le taimi nei e le i ai lava se mafamanatu i lona tuugamau. Ua le gata e le i ai lava sona mafamanatu ae ua faaalia lona uso ma lona tuafafine. Ua le o toe maua se latou e lo latou aiga se feiloaiga ma lona fanau e toalua. Faaalia le uso o Lomu ia John, e leai ma se isi o lo latou aiga ua iloa po o fea o i ai ona teilaiti, Brian e 9 tausaga, ma Dryeli e 8 tausaga. O Lomu e 40 tausaga, sa maliu e mafua mai le fatuoso ia Novema 2015, i le vaeae o le vaitaimi umi o aafia ona fatugao. I lipoti ananafi sa taua ai tenatenaina le va o le aiga o Lomu ma lona toalua Nadine, lea pulea le tuugamau o Lomu i le fanua talo a le Manukau Memorial Gardens i Aukilani Saute. Sa ua ai ua na o se kanusa a koluse mai te fualau o lo o i ai e iloa ai le tuugamau. Ua faaalia le aiga o lo latou le fiafia tele ia Nadine i le le fai o se feutagaiga mo le mafamanatu e faatuina aua na o aua na o ia e i ai le ioega. O se tasi o uo Lomu sa ia faalauteleina foi ananafi i lipoti, o le malama ia le miliona a Peretania i le tausaga nei, sa mananao ai nisi o vaega o tama e asi o le tuugamau. Ae i lona matamuli, ina ua taunuu atu ma iloa ai le tulaga o i ai le tuugamau. O Nadine Lomu e pei ona taua ai, o lo o faia sana tafaoga i Europa. I taaloga o le umi lava e ofoina ai le tautua a Sonny Bill Williams e faaleleia atili ai le taalo o se tamatao, o le a tumau pea ona avea ma vaega o fuafuaga a le All Blacks i le lumanai. Ua tele manatu ma tapaga lelei a Papalasi le ulogo ia Williams mai le auai le malaga taamilo i le faaiuga o le tausaga a le Peau i Europa, talu ai le le lelei o lona taalo sa i ai i le taamilosaga faava-o-Malo o le Rugby Championship o le tausaga nei. A o le faiaoga lagolago Ian Foster sa oso i luga mo le puipuia o lea taula i le 30 tausaga. I le tulaga faaletonu o lona taalo poe ma le puipui sa vaaia le taaloga faitauli o lona lua ma le liona ia Iulai o le tausaga nei, ma le taaloga ma Aferika i Saute talu ai nei lea sa tau tau mamao sa iu ona i le tele o le tapaga e tauupu. Ae sui tulaga i ai Ngani Laumape ae po Anson Leonard Brown i le toa 15 e muamua taaalo ae po Jack Goodhue. Ae sa vave ona faasino e Foster ua le na o Williams i se tama o All Blacks, o ia nei, ua tilotilo i ai ua maea le lelei. Ma ia taua ai, o le umi lava ona ia ai o Williams i le faaleleia atili le lelei o lana taalo o se tama taalo, o le a tumau ai pea fuafuaga a le ma ia taua ai, ua faasolo lelei lava lana taalo. O le numera 13 o le kapia i Ialani, Ben Kell, ua auai atu nei le lisi umi o tama taalo kapia aafia manoa. O lea taulelea Samoa Kiwi sa fanau i New Zealand nei, sa e tuuatu i tua ina ua taia lona tapuvae i le taaloga a lona kalapu o le Worcester Warriors, sa manumalo le kalapu Falani o McBride i le faaiuga o le vaiaso. O te o e 30 tausaga sa malaga faatasi mai ma le au lakapia Leona Peretania i New Zealand nei ia Iuni ma Iulai, sa faamanualia le minute muamua lava o le taaloga, ma ua atoa nei i ai le toa-14 tama o lea kalapu i le lisi o le au manua. O Niu tamaoaiga ai Australia, Uganda ia Kanata. O le faafiti ai lea o le siampini Niu Sila i le taamilosaga a le lalolagi e au tapolo ai. O le a toe taliu mai ai le taamilosaga i le malae o AWF Sports Stadium i Albany. E le isi i tua lava o Papa i Aukilani le malae lava lea sa manumalo ai le Black Sox a Niu Sila i le taimi mulimuli sa tali malo ai i le 2013. O le vae muamua o le taaloga a le au soka alii a Niu Sila le All Whites ma Peru i taaloga o le pau nofo faakonetineta a le FIFA mo le auai le taamilosaga liuliu o le lalolagi o le a faia i Wellington i le Aso Toonai 11 o Novema. Ae o le isi taaloga e fai e Peru e faia i le malae Estadio Nacional di Lima i le aso 25 o Novema. Vaaia le utasila o soka a Niu Sila Andy Martin ua fiafia tele ina ua faamaonia le aso ia mo ni taaloga taua. Mai le taua ai, ua mafai nei ona faamaea latou tapenapenaga ma sauniuni i se tasi o taaloga pito tele i le soka ua faia mai i Niu Sila nei. Tala na o le aso, manuia le tapuaiga a le atunuu, se iuliu ma lau lelei, soifua ia. That's news in Samoa. From Aotearoa New Zealand, I'll see you tomorrow for Radio New Zealand International. E tele ni taavale i lau fale taavale, ioe, e tele taavale. E fia le tupasi, e zero le tupasi. E mafai ona trade in, ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback, ioe, e i ai le cashback. Ae a le cash referral, e maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page, ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors, o le 398 Fraser Road, i Otahuhu. Telefoni 276 03 03, 276 03 03, ia foi 021 027 50 580, 021 027 50 580. Le fale taavale o le New Age Cars, New Age Car, le fale taavale o le talatala fou. I le latou tuatosi le 29 Great South Road na i outou mafai ona fesoasoani mo oe le faatupeina o lou sa. Tele taavale e te filifili mai ai talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le New Age Car i telefoni vili fua lea 0800 276 0800 276 pe fesootai le susuga ia Jay i le 021 175 8602 021 175 8602 pe asiasi i le latou Facebook page New Age Car, New Age Car Limited, le latou tuatusi 29 Great South Road outou ma le latou telefoni o le 0800 276 0800 276. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road, i Otahuhu. O ko ka le tele o taavale e te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars i telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po o le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi i latou Facebook page le I&E Quality Cars. E na o le sina o tatou kamupani pisinisi a o faasalalau nei o tatou alaleo e tatou Patel Motors. Afai na te mafuta mai, ia asiasi foi ngā le tatou Patel Motors faatau e sou sa e nei aso matagofie. Le aso nei e se le paolo. O ko se manaia nei aso ia matou nei Aukilani. Afai na te fia silafia le tau ia matou fai o le paolo ia a le manaia o le malu. Le aso lava o le faatau o le taavale. Te mai te le taimi. Te le tau manao me se faamalu le tino. E ke le kau a vai foi se mea te alo ai le la e te fealuai ai ia le ia atoa o le tatou fale taavale na o le Patel Motors. E koe sau e te fealuai le tatou New Age Car i le latou ia ia faaiu mai loa le tatou I&E Quality Car. O ka le manaia a. Ia na o le aso lava o le faatau o le taavale ia mo fuafuaga ia ua foi le taavale fou e te fealuai ai i lenei tausaga o agai atu tatou i le Kerisimasi. Ia na sa faafofoga mai tatou news na, na sa fofoga mai le susuga na ia Seiuli Umalau. O tou faaiuina mai tatou news na ia ona o fesootaiga faavalaleo o le tatou Samoa TV Talasi, o le tatou Samoa Radio Talave ia ma le Radio New Zealand. Na sa fofoga mai le susuga na ia Seiuli Umalau. O le taimi te manatu faafetai, malo lava. Kai o mafuta mai atu tou le mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. E le gata foi leo i latou na mafuta mai i totonu o le maota ma lou lao i luga o le tatou leitio, o le tatou link o le Loa Bay TV Radio News.com. Matua, lea ua tea le 12. Na foi ua tele foi na fai le tatou taumafataga foi lele o le aoauli. Ia na, ia afai na te mafuta mai le i fai sau taumafataga le aoauli, e manaia pe afai, manatua o le breakfast o le taumafataga na pito sili lava ona taua. Ia e laitiiti lava, e le tele, o le polesi lava ma le toast, ia po o le a lava, po o le bacon, po o le eggs ma mea. Oo mai le 12, ia sina tamai saumisi, a, e oo loa le afiafi, ia o se tamai po o le a lava se supo po o se a, manatua e tatau lava ona tatou tausasami i taimi uma e maua e tatou le malosi, taeao, aoauli, afiafi. E te le tausami malosi tele ai, e faapea e tasi ai lou taumafa, o tasi ai ipu, a. Ae aoga lena ina ia maua ai le malosi, aua e ala ona e vaivai, e te le iloa pe a mo vaivai ai. Ae te le iloa, e le faapea o lou moe teitei po o le a se isi mea, o lou moe teitei i le po, ia po o le lelei o sau moe. Ae ona o le le tausami, tausami lelei i le taeao, tausami i le aoauli, tausami i le afiafi. Thank you. silafaga malie na Penina Tiafau, ia ma le afioga nei a Fata, Fata Alapati, ia le gata i lea. O le o Savea, o Savea, e le Fata. E o kau sea pia Fata to, o le mafuta o e Fata to, ia o le o Savea, Savea Alapati, ia le gata i lea o le faletua. Faletua nei a Maria, pea nei le tatou, ia pese na Penina Tiafau, pea na lava loa ai i Samoa, le gata i lea o le lalolagi atoa, tatou tagata Samoa. Le taimi ua lava tulai mai 22 minute te ai tulai 12. Ia so laku lava si ia mai lava i tatou news ia, e pei o news ia la ku vaavaai atu ai, o news le faatoa maua mai a le taimi nei. E news ia ona tulaga lea toatele lava i latou lea o lo o maliliu i tulaga lea o le pule le ola. O le tulaga o le depression, ma le stress, mental health. Fai mai la i ngā Wellington, fai mai Wellington staff shortage hit Wellington mental health service. O nā tulaga lea foliga mai, e le kiwa toatele latou le maliliu, o le avatu ai nei tamaiti foi. Manatua aua le tatou faapea, e o le a mo kupu ngai lika mai pa mo faapea ai, e leai, o le mea lea o le depression, e mo'i lava. O le depression is real, e mo'i lava, e nā foi faaletonu ma fau nai tamaiti, nai o latou ma le puli ma isi mau mea foi lele tele, e nai mo e latou mo ma latou e ma pule o latou soifua. Le gata lea o le toatele o latou, a lea vaavaai atu fai mai staff shortage hit Wellington mental health service. E nā la Wellington, fai mai, e le o lava tagata faigaluega, e latou te e faigaluega ina aua le tulaga lea ia aua le ia nai tagata i o atu ua leaga latou mafaufau foi lele pei ua pau lava le mea lea manao ai latou o le oti, le oti lava ma le fia ola. E lea la e fai mai, e le o lava. Na la fai mai le tulaga lea i ai, na la ua na la ua atu ai isi vaega. Now they are hiring unregistered employee. Na la ua maka hire tagata foi lele e i le poto masani. E le o se poto foi lele na lesikala na aoaoina ai latou. Na ua amata ona aoao latou e o atu faigaluega ai. While the unit say patient are being put in seclusion rooms. Na tulaga lea, e tatau ona i ai nisi ina ia talatalanoa i ai, aemaise o faifeau, o faletua, i le le ka mafai lava e talanoa i mataupu o lea tamaititi po o lea kinikiki po o lea tagata. E ona tulaga lea maua ai latou i mea foi lele ua le fia, o lea ma se mea fiafia ai. E tasi na o tatou news e kausia ia e toatele nisi e fia faia lena galuega. O le isi tatou news e vaavaai atu ai nei Niu Sila lava ia, e foliga mai i le news manaia lava lea ou te vaavaai atu. Fai mai, e le manaia, matua le manaia le news lea. Fai mai o se tinā matua i ina i Palmerston North, ia sa saisai ona lima nei lava i le nofoa nei taeao nei e se tagata ia a gaoi lana bank card ma lana taavale. E fei mea ua oo i ai tagata, elderly woman tied to chair then robbed. Okay, e na o tulaga la i ai ia o tulaga la talofa e. E sina news e talofa e sina tinā matua, sina e pei o tulaga no o ia o ia le ma se isi alofa atu i lena taimi leai se isi o iloa. A na foi tagata na faia lena mea, o ke ofo. Matautia le mea ua oo i ai le soifuaga nei i nei sina o le tulaga la e tupu i ina i Palmerston North. Ia o lo o taumafai pea e saili pea se tasi o tamā lena fai mai i ina i Dunedin. Na o lo o saili pea i sa misi mai o le Aso Tofi na o lo o misi a o ia i le taimi nei. A search continue for an Otago man who hasn't been seen since Thursday afternoon. Na o lo o saili pea po o ai le igoa o le tamaloa e afai e te ma e sau silafia se taga se tamaloa o igoa ia Gordon, Gordon McLean. Ia na e 63 ona tausaga fai foi sina matua. Ia na sa i falemai, ia na la fai mai ua sa misi mai le Aso Tofi, o ngā la misi ia le taimi nei. Tausia ia o o i se mea o i ai o ia a e afai o ngā sa misi le se iloa. Ia te le iloa la po o le a le tulaga o i ai. Talofa e. Ia na tasi na tatou news na pei ona vaavaai atu i ai. O le isi tatou news lea ka vaavaai atu i ai i ia na fai mai ia le la Auckland Liquor Law Change Draw na fai mai e le suiga lea e le tatou Auckland Liquor Law Change. So lo ka vaai po o le a po o le a mea la sui. Ia na fai mai o le a close uma le 9 i le afiafi. Ia na la matua feika ia le vaega le fai latou faleoloa le faatau ai le liquor land. Fai mai ua matua feika lava latou ia ona o lea ua vaai atu fai mai e close le 9 masani na close i le 11. Ia lea ua fai mai, Auckland Council has publicly notified change to its provisional local alcohol policies. Na la o le a fosi ai tatou bottle shop e close i le 9 e 2 hours earlier than the current time of 11 p.m. E na la e fiafia, e manatua le taimi lava nei e tele na fiafia ai la tagata e faatau latou ava malosi e taimi lea agai i tua atu le 9 na 11 ia le se mai ai. Manaia foi pe a sui e sefe ai o latou soifua e vave foi ona o i le fale. Ia ae o atu loa tagata i le taimi o le 7 le 8 le 6 e faatau ua latou iloa e kope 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 ka pogi le 9 tope kope ka pogi le 9 ah manaia e ke le gata ina sefe ai latou soifua ia ae o tulaga na i ai ia la kope kope foi tagata ia mai o pogi sa lo kasu kasi ia toatele foi latou na o atu e o atu foi lele a foi a e gaoi fuafua fai se mea leaga ia te oe a. O le isi atu news, le tamaititi foi lea le igoa ia, o le igoa ia Morocco, le sa oti i ina i Ottawa. I le taavale foi lele le susuga ia Morocco Tai, 15 tausaga, le sa oti i le vaiaso na uma atu nei. A lea fai mai, e iloga uso ai ma sola. A brother of teenager killed in a police in chase last week is now on the run. Fefe ia ina kupu ifo nei tamaiti a, nei tamaiti e ina omai a latou i luga o nei laueleele, fai mai e fai le ngā mea o le gaoi ma le faakupu faalavelave e. Sa o le o born, born to be wild, born to be wild, born to be wild. Pese lea e taina atu mo latou uma lava e mafuta mai ia leai ia au ke le manao le pese ke manao sina pese kau vavevave laitiiti a faamolemole lava e o lakou e sue mai se pese kau laitiiti faamolemole e se pese kau vavevave e leai e leai e leai se pese vave faamolemole lea ou te manao ai i sauga lea e a e a oe e a oe e vave e vave oe e vave a e a le E leai, e le vave, e te iloa e le vave, ia o lau tulai mai le alii lea, le ua lelei fuga ua sau. Masalo o le pese lea e tau vave laitiiti lava. Faafetai atu lava i latou na o lo o mafuta mai, ia lelei, faafetai lava. Lelei suga ua tou omai. Faafetai lava ia Tuisa foi ma ono aiu, fale o Afoa, faapena foi ma Savali Tavui, ia na faafetai lava o lena ua tou omai. Lea ua tulai mai 25 minute, o te atu la lua. A foi mai, ia ua lako le koe auina atu tatou polokalame na o le vilivili ma le kalikali mai, e faatalitali mai pea oe Tulu, Tulu, aua ne i au se mea. Seiloga lava e uma le polokalame faatoa ta atu lau pese. Mai loa, o latou lea se mai pese tutulitao, fai mai tutulitao. Sorry, ia na, e, seiloga lava e uma le polokalame faatoa ta atu lau pese Tulu. E matou iloa lava e te nofo mai lava i ina aua e te alu i se mea. Nofo mai pea i ina, seiloga lava e uma le tatou polokalame ona ta atu ai lau pese Tulu tulitao. O foliga ua matalasi Na o lo nofo ma faatalitali E iai se taimi o le po E malie ai lou loto Ua lelei suga ua e sau A pele ea nei e nofo Ua ova ai ua fai solo Ai lua e fiafia Lou alofa ua faaalia Ua lelei suga ua e sau Ua lelei suga ua e sau Tiu e se mea mai lou mafaufau Ua vai atu se i tutu ai kou fatu Ua lelei suga ua e sau Lo'u alofa e le uma lea E le galo oe suna le manamea Ne i fai au mau pologa Se i tau mai pe te alofa Ua lelei suga ua e sau Ua lelei suga ua e sau Tiu se mea mai lou mafaufau Ua vai atu se i tutu ai kou fatu Ua lelei suga ua e sau Ika fika uto mai ko uto se se pe mai ko. faamalie lena o le susuga lea Richard Barker ma le pese la fai mai ua lelei sugai ua sau. Ina ua tulai mai taimi toe 26 minute tale le itula e 1, o faakalikali pea le afioga lea Asiata Pio, o taimi lava e taunuu mai ai o ia ona pasi atu foi lea le polo e maholo ma KP. A KP, ua leva le fia alu. O lava, lava tele alu fia alu. Ko lava lava alu fia alu. Mea la iai. Ia lelei la lea ke la la KP. Ua laki la oe, laki foi le ta umi ta faatalitali. Ah, o lea ua taunuu mai i luma i le tatou polokalame le tatou ofisa nei. Le susuga tasi foi lou paaga le tatou alaleo. Susuga ia Tommy Miller. Ia masalo e te le o silasila mai leaga na e pugi uma i le i le itu lea. E masalo na e pugi uma i le itu lea le susuga ia Tommy Miller. O le itu lea lea i ai, ia a lea ua mafuta mai Tommy Miller lea ke i luma. Ah, lea te mafuta mai o le na o le sufoga o Tommy Miller lea la i ai. Uso o i le kaunga i ai Tommy Miller a pe kaunga sau i le la. Ah, Tommy. Faafetai, faafetai. Ia, e mafia ona faatalofa atu, ia, mafekau lelei lava le taunuu mai o le susuga lea a Tommy. Ia ma le manaia o le pese lea ua lelei alii ia, ua lelei alii sole ua e sau alii. Oi, ia sao sole. Fekau i le, e ka le pese nga milo mai lo i mautolu la. Faapea, fekau i ala, fekau i lelei lava le pese lea. O le sua mai ua e sau. E mai mau pe faapea lava se teine le sau. Ia alanga la e sau o sau o kama. Ia a Tommy, le faafetai lea ua tatou feiloai. Manatua Tommy, o Mila, ia se uma foi fai se kala e Tommy. A pei lava o kau loa Tommy sa Tommy ke o le taulaga. A ia ina pei pe ka matua aoga faatasi ma nisi o uso matua a Tommy. O Johnny po John. Sam, ia. Sam, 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 Sam. Le sa feiloai i le kou loli vaitaimi nga a. E fai ako le loli e ka malo Sam. O fela i nei le susuga ia Sam. Le i Alfriston. O le nei ma. Le i Monreal, Metro, le i John, ia. Alfriston le i Sam. O ia vaai la le i ma le oli wa ma ko St. Joe ma sai a ia ia. Manatua foi ia se fai sau tala vaitaimi. Tommy, Tommy Mila. Ia se fai sau tala i le tulaga foi sa i ai o le kei o le ke alala me pa au ina i Australia pa. Ia, o lea lava, faafetai o lo ke Melbourne i Sunshine. Ia mo ke sau ai asi se ki ngai masina ke sau masina uma. Ke kolu ha fa vaiaso mo sau. Ia ngai le kolu vaiaso pe fa o so nei. Koe faamoemoe foi la koe kua foi Niu Sila nei i te afiafi. Koe foi aku i o le olo i ai foi ia fafine ma tamaiti. Oi, ia oi, e faapea ka e se fafine ma tamaiti. Nei, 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 o le se fafine. Ah, ia. E lelei tele, e le o i ai se fafine ma tamaiti manatua e manaia e mea soifuaga le i le nofo toatasi. A Tom. Seki. Pule. Fuli a Fuli a galo tua i le agai fealuai e ai vale. E leai lava se vesi, e leai se isi kau faanoi ai. A. E se faalavelave. Ia, e leai lava se isi mea. E sao lelei leaga o lea ou te iloa lelei, le susuga lea ia Tommy ka vaai atu ua malaga i lea mea, malaga ifo i lea mea, malaga ifo i lea mea. Manatua foi Tommy se fai sau tala i vaitaimi lea o matou i ina i St Joe ma lou uso la ia o Sam ma John. Lea sa, aemaise lava Sam, le mea la lea o le, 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 le kou loli, le loli la na le musika la ka malo, masalo e laitiiti le taimi lena. A. Ia, faafetai e sao. O le tagata e ese le liga o Sam, e ese foi lona ia malamalama i foi ma mea tau taavale, mea fiafia. Ia e oo mai lava i le taimi lenei, ia lele lava e ta te sau ai nei ua vaai i taavale a le Malo, e la mea lea na fai mai aso ia lea e fai lava, musika ma le ma le teuteu, a ia lea e oo mai i le taimi lenei e le fai lava. Ia, na tonu lava i na, po o se, po o se nai Taufusi, taufusi. Taufusi. Na ese le fiafia o lena tagata o Sam i na tulaga. A, ia, a, a, a tulaga e ala susuga Tomi, o le a le, le tulaga i o lo o le e le fia, o lo o, se fai sau tala i mea tau faaili, a, ia manatua foi masalo e te relate le, le, i le faaiu lea mila, a, ia, ia, a, tulaga tau musika, a, e, e lou tofiga ia Mila foi lenei, a, i, o, foi mo tamaitai ma. O Josie. Joseph, a. Josie, Josephine. Josephine. Ua maliu la le lou tofiga. Oh, ia. A. Ko mea tausaga. La o au ma o so ia ko o ma le se ko fafine laitiiti lea ma te i Melbourne. O le silafia foi tamaitai nei Melbourne, a. O Lis, o Lis, a. Ia sa i nei foi, sa me ke mako ka fao. Nga sa i nei sa nofo i tai, a, a, sa i tai, a, ua silafia foi la i o, a. I Melbourne. Ma la le o ia ko o le nei ia ma se ma ko ngā le. Le o la se nei ia ka pea Fai mo sau le asi masina uma. Mo malo lava se se ale se Samoa, a. E, o le se Samoa. Ia o maliu, o le maliu so ma. Ia, o 2004. E pe sa lau kala suka ma foi ese foi le ma e fai pisinisi suka mai Samoa. Le ma o ma ko nei o nei ko ma ko la vai na ma ka pisinisi a le ai le foi na le na fa e ma ko le o le fo ka ko inka ni mea o le fo la ua fai e matua mea a le na sky ni fo malo sami e a pa ke sky malo sami sa Kai lo mo ko. Tabe mila ia le sa fai sa tala ia o le a te tulaga la le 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 tulaga nga le ko malanga mai foi la i se vai taimi. Ia le foi fuafua foi po o faaiuga o le masina fou. Se ma le aso 28 o se foi ka fao mai. Ngai aso foi ase tolu pe fa e. E asi o si o kinga e koe foi foi le o mea o i feau galuega. Ma le tele se fai sa tala taimi. Ua afe mai i e. Ia. E asi lau susuga ia ma se ka iloa foi ma faafetai foi mo tautua i aso uma o lo o faalogologo mai foi matou i o i tatou alaleo i luga o le ea. A o foi le le o le tauatai i lau susuga o lo o tu foe i aso uma i lea aso ma lea aso. Kai lava lau susuga Tami ia faafetai. Kai lava ua o lea foi ua mea alo pisi foi feau ma le galuega nei aso. A lea ua e afe mai lava i ke molimauina foi le mea o lo o fai e koe pepelo le alii o KP. Sorry. Le so la koe le alii o KP. Le po fe mea ua oso ke KP sa i nei ia ai o le fa faapea KP o se kengi le sau. Vai le la mai o le pick and save. Le le So le ai ia ia KP ma sia o le E po sa o ni ni ko ande ko ande ile. E malo lava faafetai. Tai loa. A Tomi, ia, ok, masalo ia toatele foi nisi na mafuta mai. Ia, le se faafofoga mai tatou ala o le ma te talanoa ma le susuga lea ia Tomi, le foi manaia foi le uku ai mai le afioga ia Asiata. E le ua manaia o ke le lava noa. Le uma fesootai foi ma le susuga lea ia Tomi Mila, le tasi foi lea o sui o le tatou paaga o le tatou alaleo. Ia, faafetai loa. Tomi, ia, e le a se se fai sau tala ia oe, ia, o a taimi te faafofoga mai i le tatou alaleo, ke fiafia, o la mai ke KP lava lea ke kulikulia mai. Ia, o KP, ia, so le, ia, ua, o ke malawa le ongo o le taeao. I o, se galuega po, ke malawa la le ongo, ko so le valu ngai i ei au ko. Ia, ia. Ngā rā, ke kau mulo le fale ongo mai fiku, le faaso le iva, ia ngā whakua a makaronga, o so i fo le lunga, me whaalongolongo, makamaka mai foi ka polokalame ma. Ia, o le kela ka mea ia ai le alu i le live le Facebook live faalogologo mea i le website. Ia, o ke faalogologo mea le live le Facebook. O, ia. O ke maua ane notification ko le mai lau invite atu au ia. Ka ko sa o le lunga le ea ia. Ka ko makamaka mai e le o whai ngā KP. Ai le la o mo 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 ai ai a KP me o lo. O fia fasia KP. Le maua lunga o le mea o lo. O lala koe i KP. No, le o sau, le o sau. Ko whakalo whea Tomi. Tomi! E seki ia ka ua, seki ia ka ua, e puri ka ua. Se mea ua ke ke o, e puri ia ka ua, e siko ka ua. Sorry. Sau i lo mo lo kau, kau i o. Ia, ke nei ni o, ke nei ni ro ni ko ko nei, ke nei ni ni. Kau, ia lo se la wele le mai o lo se ala ua. Kolu ia ia. Mea se lo. E la tulaga lea o ka o kai le manaia, la se fai sau tala i le nofoaga le te nofo ai, e manaia, la sau fautuaga foi i matou lenei, manaia ma ko aku, e se se o, mano pe o ko mofo ai o. Ia, faafetai lava mo le faafesili. E eseese lava le goga o tagata. Ia, ko le faatoa tala foi taitai o, e ese foi le manaia o itu galuega ma atinaeina foi o aiga ma e i ai foi mea e sau ka vai, e i ai mea e taugofie ai nei, e taugata oe, e i ai mea e taugata ai oe, e taugofie, e faapena le soifua. Pau lava le mea lea e lelei ai, o le lelei o le tamaoaiga i mea tau seleni la e maua. Ia, ae a i lau lava faamalie foi te i ua sese sau tala foi lele, ae a alu atu lava le tagata foi lele i o e fina, e mautinoa lava e manuia. Ae a ou alu atu foi lele faapea e toe faamoemoe e toe foi mai le iga ma manuia ai, tele le galuega lea. Tele le galuega. So, o lou susuga taimi ke faigaluega pou, a? Ia, e si po ngā faigaluega le tō, ngā Roxburgh Park, Somerton. O au taimi ke amata le Le amata le 9:40 o malolo le 6 o le taeao. Ia, e ke fiafia lava lau galuega. Ah. Fiafia lau sifi lea ua ia ua ke ua le ua gaoa. Ia. Ia ke fiafia au i le sifi po maua mai alauni mea na le e le misi lava le masina. Sa ka fau. Sa si si o kiga. Tulaga le vai ua o manatua foi na o oe e te le foi se isi kau faamafanafana foi le po latou ia. Ae toatele ai latou la i o faigaluega. Ah. Ke le o faigaluega. Ke le hita le o, ke le hita le o faigaluega. Okay, ke le hita le o. Ia na ia mele e lelei ai mo le ia na o ia e pei ona outou faafofoga mai na Tomi ia Tomi e leai lava se isi se mo manaia lava le soifuaga lea ua i ai. Ah. Ia lea. E vai wala kiki foi se kau se kau break foi. Ia, oi, ia. Ia ko le mea foi e fai fai sina koma foi le. E sa Vaavaai nai keso e faamalolo full time ua e o e ka koe full time. Ia, full time mo la ia le. Na na tonu lava. Le mafuta mai le vaega lea fai mai e fax aku Tomi, e fax aku oi Tomi. Amerika le mananao ai latou, ia o tulutulu, e ma silafia tulutulu i tao. Ah, me fax aku oi. Ia, o fela ka masini fax, fela ka fax. Ia, e faafetai. Faafetai mo le avanoa, ah, faafetai o sta feiloaiga foi lenei aso. Mea lea ua maumau ai, o ke koe anga Leaga lea ua message me o ke sau au sau ia leaga ua fai sina pisi foi fuafuaga mo sau. Ia leaga fia maua sou taimi e sema mai sou taimi sau se i ka feiloai ma. Ia po o le a foi se lunch i le aoauli. Faafetai lava, e le foi la pei ona faailoa atu i le tatou atunuu, e le sa taunuu mai foi le susuga ia Tommy ma le ma le ma le breakfast po o le lunch foi a le McDonald a le susuga ia KP. Fiafia o KP lea fai mai o lava loa le polokalame ma olo ai le ma e mai lau sauni. Faafetai lava lau susuga Tommy, masalo ou te iloa foi tuatuagia oe ko laku koe faamavae si ou tina ia lava le mafutaga tele te malaga nei le afiafi. Faafetai lava o le kako mafuta e fia taimi kolosi atu ia oe wa lea mea sili ua ilo ua lea ua ua iloa o oe e fekau i le alo lo taimi ke magava ai ma le ma mafifi ma KP. E pe e fe am faatalofa atu ia te oe ma e faailoa mai foi lou mafuta mai. Faafetai lava ua tatou feiloai, matua e tasi lava lenei soifuaga. Mea sili ua tatou feiloai ma le tatou talatalanoa i luga o le Facebook. A lea ua tatou feiloai, masalo o nai ou uso matua e tele i matou matou fekau lelei, a lea ua faatasi. Matou lau susuga i le taimi lena o la e te laitiiti lava i le taimi lena. Ia a lea ua faafetai ua tatou mafuta. Ia o lea lava atu se lea taimi po o ai na te fia alofa i ai Tomi. Ia ona ta faamavae loa laia lea, ia na foi te fia alu atu e asiasi nisi o tou aiga ia ma toe maua si lou mafutaga ma si ou tina. Faafetai lava le afea mai foi o le tatou alaleo, a le faamauina atu foi oe i le faatalofa atu. Ia faafetai lava mo le tatou ma le lunch a KP le masani ai. Toe faamanuia atu le Atua i mea ua faaauauina ona o lou fiafia ma le tatou alaleo. Ia ae avatu nei taimi ia se i moloka atu le kapese lea. Moloka le toe faamavae atu e faatali mai si tamaitai lea taavale. Na. Ke ua vela sia. Ia. Ko mo taavale. Vela sia ke so le pa pa e o. Ia. Pala. Falava pua. E le ua ega le u. Faafetai mo le avanoa ia e fia momoli atu la i lou alofaaga i nisi o matou aiga uma i inei i Niu Sila. Ia e le gata foi i lea o uo i luga o le Facebook, i nei o Australia i luga o Brisbane, Sydney ma lalo foi i Melbourne i mea o lo o matou i ai. Tele lava lau vaega la ou te vaai la e makamaka mai ai, ia le gata foi i lea, ia nisi aiga ma uo i Amerika. I LA po o fea lava le itu o Faakilope o lo o e i ai. Ia o lo o tatou feiloai pea i luga o le tatou alaleo i lenei aso. Ia e le gata foi i lea, momoli atu lau faafetai i lau susuga o lo o tu ma le foe mo lenei avanoa faaauro, o avanoa e seasea maua. A o lea ua faafetai ua maua se ta feiloaiga. Ia malie, ua pau lava se mea ua maua ua ou tau mai i le, ae ua ou sau ou vaai nei, sole fofoga faletolu ia faiga o Big Mac ma usa pei ua triple foi lele le McChicken ma. Toeitiiti lava lea e sao mai lau taavale i le tau poloka i le isi tauavega i tua o le isi Big Mac lea ua Tele, tele. Ia ou sau ou lavea le pau o lau taavale. Vage mai faafofoga mai le atunuu. Matautia. Ua ese lava matou matou Big Mac lea ua i ai. Leaga o le tulaga ua fai lava sina taumamafa tetele o le matou atunuu. Ua le toe laulelei matou i le tasi le fogafale. Ua tolu lava fogafale faatoa laulelei lea o matou. E sao o lau vaaiga i le i le i le Ia, ua vaai foi tagata e o kau le mafaiga, tau le ofi foi matou le ke lo faitoa fale. Ia lea la ua matua la ua le lava le vaega koe fai le isi mea, koe fai le isi mea. Fa fa ka fale fa ko ngā fale kolu. Kasi ala whaakaunga e mai atoa. Ia a matou foi la matou, a open foi la. E la ua lelei ia latou le mea foi lele. Fekau feagai lelei. Fekau feagai. Malo. Faafetai lava. Tele o Tami, la ka ku pese le mo le whanga Tami. Ia a la mala ku se whanga ka Tami. La ngala ua fevela sia si kenia sole. Ia ko ko ulu si kenia. Ah. Ka penga. Ia pese le mo Tami Mila, e se ma ko e whanga vai, e ma mai le ko wha mo te pokalame. Sa lo ke tau ia ma le o mai o le sunga na ia le fionga ni Asia te pio. Pese la. Mai a Master Sony, ia ma le sunga na ia Tami. Faafetai. Ia, le. Well, baby, my sunshine in the sky, the music in my soul, and the words of my rhymes. People doing fine when I'm struggling in this life. And trust me, baby, you're not the same. You're my one and only, the lady of my dreams. Use me like I used to do, it's just the way it is. With tears and your kisses that I can't forget. The way you looked into my eyes the first time we met. Honey, love, baby, boy, I got So tell me how's it gonna be? They got me twisted, my soul uplifted, more like love at first sight. That's my age gave up when I look my two eyes on ya. But with you, I won't be the one to keep my every dream's disgusting me. Yeah, now I'm feeling that strong. Chemistry running through my blood veins. Wishing your flow did was thicker than water. Contain I'm here to stay. Sometimes I seem to think I'm a bit dumb. Please try and understand my plans. I'm just a thug who's a thugging for true love. Still yet ups and downs, but I'ma stay strong. So tell me how's it gonna be? Baby, take it, don't allow me forever lost in your arms. Baby, take me like Thank you. E tele ni taavale i lau fale taavale? Ioe, e tele taavale. E fia le deposit? E zero le deposit. E mafai ona trade in? Ioe, e mafai ona trade in. E i ai se cashback? Ioe, e i ai le cashback. E a le cash referral? E maua foi ma le cash referral. E i se latou Facebook page? Ioe, e i ai foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patel Motors o le 398 Great South Road i Otahuhu, telefoni 276 033 276 033, ia po o le 021 027 50 580, 021 027 50 580. Le fale taavale o le New Age Cars, New Age Car, le fale taavale o le talatala fou. I le latou faatusi le 29 Great South Road na i outou, mafai ona fesoasoani mo oe le faatupeina o sa. Tele taavale e te filifili mai ai talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le New Age Car i telefoni vili fua lea 0800 276 0800 276 pe fesootai le susuga ia Jake i le 021 175 8602 021 175 8602 pe asiasi latou Facebook page le New Age Car, New Age Car Limited, le latou tuatusi 29 Great South Road ma lau telefoni le 0800 276 0800 276. I&E Quality Cars Limited, I&E Quality Cars Limited, 172 Great South Road i Otahuhu. O ko kai le tele o taavale te filifili mai ai i se tau talafeagai mo lau seleni. Fesootai nei loa le I&E Quality Cars, le telefoni o le 276 7764, 276 7764, ia po o le 021 08 21 347, 021 08 21 347. Pe asiasi latou Facebook page le I&E Quality Cars. Ana nisi la pese na pe o taina atu e o kele lo faapea ua leva ona sa pese pese na Penina Tiafau, pese na Penina Tiafau na sa taina atu ia mo le susuga na ia Tommy Miller e sa loko faatoa atu ai. Na sina paaga tatou ala leo Susuga na ia Tommy Miller, e na o lo o alaala i Melbourne, ia na foi toe tuuina nei le afiafi, toe foi atu ai i Melbourne, fai mai o ia e ese le fiafia mafuta mai i le tatou alaleo i le aso ma le aso. A o le taimi nei e soo atu se i fai atu tala polokalame le vilivili ma le kalikali o tulai mai toe 1 minute ta le itula e 1. Ia, o lea lava ou te faatalitali atu pea ia i le afioga lea Asiata Pio, po o le a le taimi e taunuu mai ai, ia ona faataunuu lea o le tatou polokalame e pei o le polokalame na o le faaaoauli, ia e le gata foi i lea, ia o le tatou drive time. So, o le taimi nei, o lea o tatou ka oo atu i le tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali mai. Faatalofa atu i le tamaitai lea o Tutulu Taonelisi. Talofa Tutulu. Talofa Tulu. Talofa lau susuga. Malo. Ia, malo Tulu, ia faamalulu atu lava o le tuai ona ta atu lau pese, ia ae faafetai o lea ua e kali mai. Ia, a Tulu, ia o le la avatu loa lenei taimi, leaga ua fai lava nisi vave o le tatou polokalame. La avatu loa lenei taimi mo le alofaaga, ia ma ou laku loa e ka atu lau pese lea na aumai, a Tulu. Ia, faafetai mo le tolu le aiga o Fui Samoa, ia aemaise le Apia, aemaise Amerika, manuia lava Sapati a i matou nei i Amerika. Ia e faapea, aemaise lou susuga, mo susuga. Tai lava Tulu, a le atu lava sa i oe, sa e lotu ane nei? Ia. Le a matua, le a matua, le a matua lauga. Ia, alofa i so se Ai, maua nei. Maua nei ke le lotu a. E se ma, ka mai ka o ka ko le lotu. Why not Tulu? Ia, le sa e lotu atu. E lotu e pele ai. Ia, ko. E lotu. Ia, ana e galo ia oe matua, e galo ia oe matua lauga a. Le le alofa. Le alofa, e a, e a, e a le alofa. Le alofa tagata. Ia, e vave kele. Ia, leisi mai, pa leo la, malo lava le toaaga lotu, ia manatua foi ia Tulu. Tulu. Ia, ko ko le lotu. Ia, alofa tele atu mo oe, e manuia tele ia, ia le aso Sapati, e loko e ka kula pese. E faafetai lava Tulu, ia, Ia, tele tele. Loko ka Tulu, Tulu. Sa. Se ka ko mele nei, ele se ma ko mele nei o ko. Ka, ka Tulu. KP, KP, fai e. E, alofa atu si, o lau pepe na sii mai. Ia, le le. Ia, oi. Tulu, alofa atu le, i le, i le nepi. Ia, Ia. ia, alofa atu. E, le se. Sa le atu ia ke. Le ma, ma, ia, ia, la, o ko pepe au le alofa. Oi loa, ka ula ngai alofa mai ia. Le se ma ko mele nei. Ia. Ia, ai, so ko pa, fai pē ngā mea, ai alofa atu Tulu, alofa atu Tulu. Faafetai lava, e pese le mo oe, ia, na, wha fua, tamaitai ngā Tulu. Tulu, Tulu tau, le sa mo mana mai pese lea, fai mai, whamalolosi, ka ko whamalolosi, aua ko ke whavaivai. Thank you. Matagofie na pese pe no ina mai sia lo faitau faamalolosi e pe mo le manao mai tamaitai na tulu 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 tau nei. Lisi, o te mea ia, lea ua tulai mai ua 8 minute ai tulai tasi, ia lea faasolosolo pea tatou polokalame. Ia lea avatu pea vilivili atu le vaega lea sa like mai le tatou vilivili ma le kalikali. Matua fai ui mai le tatou vilivili ma le kalikali, ia ona o le tatou inequality car. O le Patel Motors na lo logo malosi tatou polokalame lea o le vilivili ma le kalikali. E faafetai lava i lenei taimi lea ua kalikali mai le tasi foi lea o paaga le tatou alaleo le sa like mai tamaitai ia Luisa o foi Maono IU mai na i Hastings i Niu Sila. Faatalofa atu Luisa. Talofa Mr. Rambo. Malo soifua. Malo, malo lava Luisa Fuimaono le onosai mai, malo foi le mafuta mai le tatou polokalame. Momoli atu foi le faafetai ona o lou like mai le tatou vilivili ma le tatou kalikali lea ua mafua ai ona vili atu i lenei itula o le taeao. Faafetai lava mo le kalikali mai Luisa. A mai. Malo Luisa, faafetai. Malo, ia na tulaga lava lea i tau tatou taufai faamalo ia ona o na lo maua o le soifua laulelei le gata i lea maloloina lelei. Luisa, ia o le a le tulaga nei oe, o le a sau taumafataga o le aoauli se i ka'u mai se i mafaufau i ai ma KP? I le taimi nei e le i le taimi nei e le i faia sau lunch. O lea e afaia o lea te malolo ae le i faia sau lunch e le i e le i oso foi e se fia ai nei taimi. Mai le iloa pe mai piko kiki. Ia, pe sa mamafa lau mamafa le taumafataga ananafi toanai ananafi a e masalo e toatele lava nai tatou i le aso o le aso Gafua na pe mamafa lava le toanai ananafi pe oo mai lava i le taimi e oo lava i le afiafi e le o lagona lava se fia ai a pe sao lea Luisa. Ia, sao lava lau saunoaga. Ia, na e faafofoga mai le mafatalanoaga mai le susuga lea ia Tommy Mila nei. Ia, na ua koe lako ia e alu i Australia, ia lea la e alofa mai ia Tommy Mila. E fai sau kala whakofa atu se kama, ua alu atu le ua alu atu i le malae vaalele i le taimi nei. Oi, ia, kai a whai a mo le kakalanoaga ni kai a Tony. Manuia lau faigamalaga le koe whai atu i Australia, alofa tele atu mo oe. Na, mea tonu na, faafetai lava Luisa, mea tonu whai nā luta manao ai pe a whai e oo nei tau nei malanga mai nei i se i nei le weekend, ia sau foi la ia lea, o la a whai te o la te o la a whai na taunu mai ai nei Aukilani lea e le weekend la Luisa. E te ala kule vaa leo mo i nei Hastings, ka mua ku ngā i le 7 le afiafi. I le pō lea o le Aso Faraile. Ia. Ia, nā la te mo mea atu te polokalame foi lele o le drive time ma le ua faatoa makala ai ia ma matua nā te sau foi ia le o le le koniseti a si tamaitai lea o Maria Tuua a. Ia. I. Uesa, sau i, sau i le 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 leitio. Pe sau, sau sa i. Le ka ko kala ko nei, ka ko nei oku yo le le ka ko nei oku yo le le sipa. Te pi, ka mo atu le ngā lako la ai o na bakso me ai le afiafi. O le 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 kele oi, le le kele, le whakalikali e koa, le sipa ko me le nei ana po, le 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 whakalikali e koa oi, sau lo pa ko sipa ko me le nei. E vai te pi, e sa lea e nunga ka mu ka laku e. E e kele ai, e ko ia le o sau. au, le vaai sao foi ia oe. Le ke mea le ke la lo nga ke ai no ka mu ki ki lo foi oe. Ia le ua sau, le se mea la ko ai fu no nga ulu la ko ia. Luisa, Luisa, faafetai lava mo le kalikali mai, ia le foi la la faatalitali atu foi lou foi mai lou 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 kaliu ma lou sau fe manaia mea te Luisa. Toatele le tatou paaga Luisa, toatele paaga tatou leitio le latou mafuta le ke e Serafina. Ma la sau foi sau mai Australia. I mea ka. Ia. Manaia foi ngā. Mea ko isi tagata. Na feiloai atu i le po o le Aso Faraile e kaku feiloai foi le po o le Aso Toonai. Ma matua le pa weekend tatou a e le aso Gafua e leai se mea tatou e faia momoe a. E a Na, ia na. Luisa, leaga lea ua tulai mai ua 13 minute e tulai tasi. Ia avatu lenei taimi, ia mo le alofaaga, po o ai lava la e te fia alofa i ai, ia au ke masalo le pese foi lea o le baby wai foi ia. Le a se pese, baby wai o le o le le fai so ai. All right. All right, ia okay, seki, lea la ka all right ia Luisa. Ia lea la avatu le avanoa lea e mo le alofaaga. Ia lea ua laku loa. Lea la magaga ke fia sue mai le all right. Ia la avatu loa le taimi e mo le alofaaga Luisa. Mo le lava. Ia, alofa aku i si o whanau mapusaga ni Maninkonge ma ma se ngā koʻolua ma le whanau. Alofa foi i si o whanau leo Lapa ma Evelina ma le koaina na o Tala. Ia, mana foi o whanau sa sister o Leva i ia i ngā foi i Nantrosto. Ia, alofa tele kua mo lako uma ia whaakasi mai lunga le lau le nei tae ao. Ae foi e ai whasisi le alofaanga mo lau susuga gago ia whaapea foi si au pelega lau KT. Alofa aku KT. E alofa alofa aku foi. E alofa aku. Le alofa le alofa kali aku. I te i latou palaki. E alofa kali aku mo ai Lisa. Le pese le la. Alofa aku. Ia le la pese le mo whakasua aku mo ai. Le all right. Le mo seki mai. Ia whasoifua KT. Whasoifua Luisa, alofa tele atu. Ia whasoifua Luisa, alofa atu. Whasoifua. Ia na. Alofa aku. Ia whasoifua. Na, tamatai na Luisa Fuimaono. Aiu. Lea sa kolosi atu ia, lea foi sa kalikali mai. Lea sa ulaku loa e mai le pese. Lea, Luisa fai mai, all right, all right. Ia lea whakau ia ma le taunuu mai o le afioga lea Asia Tapio. Ia lea foi la a masalo uma loa le pese lea. Ia ona taualuga atu foi lea o se matou tua le tatou atunuu. Le pese tamaitai o Luisa Fuimaono. Aiu. All right, say hi. She's all my fine. Kiss me, honey, give me so long, all day, all night. All right, say nice. She's all my fine. Come on, kiss me, honey, give me so long, all day, all night. This beautiful lady, oh, she drives me crazy. Her beauty's truly amazing for the whole world to see. Only heaven knows, oh boy, I love so. I don't wanna, wanna, let her love go. Alright, say nice, she's all my fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving all day, all night. Alright, say nice, she's all my fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving all day, all night. She beat it like a rock, like a girl. Wind your body like a hourglass, you make me lust. Walk your body like a pearl in the shop, baby, rock it on the outside, inside, fresh. She's got those blue eyes, like shining stars in the sky. Her long dark brown hair, when she moves, she doesn't care. Only heaven knows, oh boy, I love her so. I don't wanna, wanna, wanna let her love go. Alright, say hi, she's all my fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving all day, all night. Alright, say nice, she's all my fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving all day, all night. Alright, say nice, time. Come on, kiss me, honey, give me some loving, hold me all night. Alright, she don't say nice, she's all mine, she's fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving, all day, all night. Say night, she's all mine, she's fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving, all day, all night. Alright, say night, she's all mine, she's fine. Come on, kiss me, honey, give me some loving, all day, all night. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E tele le taavale i lau fale taavale. Ioe, e tele le taavale. E lua le tipasi. E zero le tipasi. E mafai ona trade in. Ioe, e tele le cashback. E a le cash referral. Maua foi ma le cash referral. E se latou Facebook page. Ioe, e tele foi ma le latou Facebook page. Manatua loa le Patele Motors, o le 398 Grace South Road, telefoni 276 03 03, 276 03 03, ia po le 021 027 5050, 021 027 5050. E na nisi na tātou kamupani PTC alo faasalalauina i luga o le tatou alaleo e pei ona e faafofoga mai. O le taimi na tulai mai 20 minute o te itula e tasi, ia talitonu o le taualuga foi lea o le ma polokalame ma le suiga lea. Ia, KP, ia ma o Mr. Gago, mo le toe faafetai latou uma lava i le mafuta mai nei aso atoa i le tatou polokalame. E afa se upu le tau tamalii, magalo le auauna. Le faamavae atu, ia le suiga lea a Taumimila, alofa tele atu ma le suiga lea a Taumimila le sa afe mai foi ia ma fai foi sina faatalatalanoaga ma feiloai mai foi ia o ta olaga le kiua le faafofoga mai o ia i nai Melbourne. Manuia tele faigamalaga atu i Australia nei le afiafi, nofo tele atu uso, suiga lea a Taumimila. Pese la ta atu mo Taumimila, ma latou uma mai na mafuta mai i luga o le tatou Facebook Live, pena foi i luga o le tatou alaleo, po o fea lava mea lea te mafuta mai. Pese le suiga a Richard Parker, fai mai o oe lava, o lau oo. Manuia tele aso feiloai nanei, ia o nanei, ia masalo po nanei, kai vei, nanei le tatou faavaluapo, ia leai foi, tatou feiloai taeao le tatou breakfast ma le tatou morning show. Ia, ae mafuta mai, le afioga lea Asiata Pio lea ua taunuu mai, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu se i paia lava se taimi o le afiafi ananei. Aua, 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 ni sui kilo lau laau, tumau mai pea i ina e le afioga lea ia Asiata Pio, le la taunuu mai. Ia, aua, aua, aua lava ni sui lau laau, aua, aua, tau e se ka ia, o la pa, ia ai, tuli la pa, ko pa, ko pa te ko kumu, alofa tele atu ia outou. Manuia lenei aso. I More.